nii , tere ! pühapäeva pärastlõunat , armsad Kuku raadio kuulajad , aga ma kujutan ette , et enamik teist kuulab meid niikuinii ühel või teisel viisil järele , nii et see ajamäärus ei ole sinuga tehnoloogia puhul väga oluline . Saates , eetris on siis 14-16. saade sarjast Tähenduse teejuhid ja nagu meil on saanud viimastel kordadel tavaks , keskendume ka täna ühele raamatule ja nagu on saanud samuti tavaks , loen ma siin ühel selline oma kohmakal moel paraku ette ühe lõigu vaatluse alla tulevast raamatust . nii et teen seda siis ka seekord . aga Villu ei saanud muidu , kui pidi ka perenaise eest muretsema . ehk küll kõrbaja talle meeldis . Katkul võis Villu ükskõik , kuidas edasi elada , ta võis kas üsna pimedaks jääda või veelgi mõne oma ihuliikmes kaotada , ikka veel arvas ta , et maksab elada . aga nõnda , nagu ta oli , või päris pimedana kõrbajale minna , sellega ei saanud Villu mitte toime . veel enam , Villu kippus kõrbaja perenaisega siin täna pimedas rääkides iseendalt küsima , kas tõesti maksab pimedana vigasena katkulgi elada , kui nii hirmus tahaks kõige peale vaatamata minna kõrbajale . no vot , kohmakusest ei jäänud midagi puudu . nagu sai lubatud . aga no vist ei ole kedagi , kes ei nende nimede peale ei aimanud ära , et juttu tuleb siis Kõrbaja peremehest , Tammsaare esikromaanist ja nagu ikka , on mul siis täna eetris või külas kaks saatekülalist . tere tulemast , Kaie Mihkelson ! tere ! ja Tõnu Õnnepalu ! tere ! Ma mõtlesin , kuidas seda asja nüüd käima lükata . et oletame , et me teeme siin sellist raadioülikooli , me oleme siin kõik loomingulised inimesed , võime siin lubada endale igasuguseid oletusi , ja oletame , et meil on selles raadioülikoolis , nagu see tõepoolest on , neli teaduskonda . On siis füüsika , muusika , psühholoogia ja mütoloogia , et kuhu me , milline teaduskond meil siis täna eetris on , kui meil sellised parameetrid ees on , et kuhu , millisesse kausta me selle jutuajamise paneme , mis te arvate , Kaie , kus ajame kõigepealt paberid korda , siis saab edasi minna . sobib . mina nüüd ütleksin enda kohta , et kui tegemist on ülikooliga ja teaduskondadega , siis mina kahjuks pean ütlema , et mina oleksin selles ülikoolis kojanaine . nii , aga millise teaduskonna eest te pühiksite ? see ei tähenda , et ma vähem sõnakam oleksin . aga ma kohe nagu natukene võtan need , pakun nüüd endal igasugused pealt ära , küljest ära . et teaduskonda ma ei oska öelda , see võib minna , ütleme , usuteaduskond jäi siit välja , aga minu meelest ta läheks sinnakanti . sellepärast , et kui ma Tammsaarest mõtlen , siis minule on kõige rohkem kuidagi meelde jäänud või mõjunud , on üks pisikene lõik , no muidugi ma teen liiga , neid on teisi ka , aga mis mulle praegu selle jutu peale meenus , on Tõe ja õiguse teisest osast , kui Indrek räägib kojanaisega , see jalutu Tiina on kardina taga ja ütleb , et Jumalat ei ole . kui kojanaine ütleb , et aga taevas , ta ütleb , ei ole taevast , on ainult tähed ja tühjus , ja kojanaine ütleb , aga see sinine . ja ma ütleksin , et mina vaat esindaksin siin oma tagasihoidlikul moel vaat seda kojanaise seisukohta . ma ei tea , miks mul on tunne , et see sinine ja see kojanaise vaidlus , noh , abitu vaidlus just nagu targa , mitte küll veel päris üliõpilasega , aga ikkagi targa noore õppinud inimesega . mina ei tea , mul on tunne , et see kojanaine seal vaidluses jäi peale . rohkem ma ei oska midagi ütelda . nii , Tõnu , aga paberit korda kõigepealt . No, kui ikkagi tuleb teaduskond valida , võtame asja lihtsalt , siis no selge , et mütoloogia . sest noh , müütos lugu ja lugu , loost ja lugudest me ju hakkame rääkima . just jah , et mulle tundus ka , et see läheb selles mõttes nagu no võib-olla otsapidi , kuigi eks seal on ka kivide näol on ka füüsika esindatud . füüsika on väga esindatud , mitte ainult kivide näol , seal on ju lausa dünamiit mängus . Ah, ja muusika , noh ,
tegelikult ka , me mõtleme ainult lõõtspilli , vaid noh , me võime alati rääkida raamatust ka muusikalistes terminites . nagu me oleme siin ka teinud , kui me Võlumeest oli üks vaade. aga noh , jääme lihtsaks . Jääme jah , siis ja noh , psühholoogiast ei ole seal ka ju üldse puudu , aga kui me peame valima , et võib-olla siis olete nõus käia sellega , et siis pühime siis seal täna selle mütoloogia teaduskonna ees , kui niikuinii peab kuskil no, ma panin päris lähedale , kui ma ütlesin , et usuteaduskond jah , selles mõttes eks ta jah , sinna eks ta sinna läheb , et sa üt- põhjus , miks noh , ilmselt on kuulajad ka selle ära aimanud , et põhjus , miks on siin täna Tõnu ja Kaia , on just see , et Kaia ju teadupoolest mängis Kõrbo ja Annat 79. aasta mängufilmis ja Tõnu on nüüd kirjutanud pika järelsõna Kõrbo ja peremehe uuele trükile . ja ma mõtlesin , et võib-olla , et siin sellist , ütleme , selle mingitki struktuuri anda , Tõnu on jaotanud oma pika ja sellise põhjaliku järelsõna üheksaks osaks , aeg ja olud , kohtumised , pühad , õnn , meetod , armastus , ohver , evangeelium ja tagasi kõrbeole , et noh , mingitki struktuuri saada , et võib-olla hakkame neid siis niimoodi neid siin vaikselt arutama ja vaatame , kaugele me nendega jõuame . aga enne jah , see müütos ja lugu , et see on üks lause , mis sa siin kasutad , mis mulle väga meeldis , ma selle nüüd üles leian , mis ei pruugi nii naljalt juhtuda . ja no ühesõnaga , ma ei leia seda lauset üles hetkel , aga see mõte oli selles , et Tammsaare on toonud ühe igivana müüdi Eesti külaoludesse ja tõenäoliselt see on see , miks see lugu meile siiani korda läheb , et mis müüt see on ja miks see meile korda läheb , et ma ei tea , hakkame siis Tõnust võib-olla pihta selles ringis . no kõige lihtsamalt on ta selline õnnetu või võimatu armastuse müüt . et need kaks peategelast seal , Villu ja Anna , nad on nagu igatepidi teineteise jaoks loodud ja saavad ka kokku ja on üleüldse juba lapsest saadik kokku saanud , aga ikkagi lõpuks kokku ei saa . et noh , sellises müütilises võtmes siis ühesõnaga nad ongi nagu liiga täiuslik paar , et jumalad sellist kokkusaamist saaksid lubada , sest see oleks liiga võimas inimeste jaoks . ja nii siis sünnibki tragöödia . Kaie , te olete noh , ma kujutan ette , nende rollide jooksul , mis te aastate jooksul olete mänginud , no see kui suur osa protsentuaalselt läheb see , kui üks põhimüüt on see õnnetu armastuse lugu , ma kujutan ette , et te olete seda mänginud kümnetes erinevates versioonides , ma kujutan ette . Jah , vist küll . aga ma arvan , et see , millest mina siin rääkida saan nii Kõrbojast kui Tammsaarest ei ole niivõrd selline kirjandusteaduslik analüüs . Ma usun , et oleks huvitavam , kui ma räägiksin või tuletaksin meelde , ma püüdsin tuletada ka nüüd nende paari nädala jooksul , et kuidas see näitleja nii-öelda analüüs käib , et ega seal et Tammsaarest aru saada või et Tammsaare kogemust saada , ega seal analüüsist ja mõistusest otseses mõttes palju kasu ei ole , et ega selle kaudu kuigi palju teada ei saa , nad kõik jäävad siia nagu sellisteks intellektuaalseteks võimlemiseks . et analüüsi tuleb kasutada küll näitlejal , aga see on ainult nagu meelitamiseks , see on nagu enda torkimiseks , et ärkaks see , mis laseb olla noh , selles maailmas või selle tegelasena , laseb teha ja toimetada sellena .
et ma usun, et ma saan rääkida nüüd Tammsaarest nii, nagu ma teda kogesin. Ja see on väga isiklik ja selle ei pruugi Tammsaarega otseselt selles mõttes midagi tegemist olla, et see vastaks sellele, mida Tammsaare plaanis või Tammsaare mõtles või tundis. Aga mul on selline tunne, et kirjanikul on samamoodi, et siis, kui sa äratad selle miski endas ülesse, ega sa enam ei kontrolli seda. Ma usun, et ega Tammsaare ka väga palju ei saanud kontrollida oma tegelasi, kui nad hakkasid oma elu elama. Ta sai lihtsalt vaadata, mis nad nüüd teevad, mõtlevad, kuidas nad tunnevad ja mis ja millised mõtted neil peast läbi libisevad, kui on tegelikult väga olulised hetked nende elus, sest see on tema puhul nagu eriti äratuntav, kodune ja üllatav ja samal ajal nagu selline, et jah, muidugi nii see on, mida võiks nimetada sisemonoloogiks, et kui midagi hullu juhtub, kuidas siis tegelikult tähelepanu koondub mingile lõhnale või mingisugusele varjule või mingisugusele puule või pilvele taevas. Ma valgun oma jutuga väga laiali praegu, aga mis ma öelda tahan, selle järgi, kuidas mina kogesin, just nimelt kogesin, mitte mida ma mõtlesin, siin on nagu mitu tasapinda, üks on see, mida püüd mäletada, mida ja kuidas ma siis mõtlesin ja kogesin, kui me seda filmi tegema hakkasime ja tegime. Teine asi tuleb natukene peale, on see, kui ma nüüd 40 aastat hiljem uuesti selle raamatu läbi lugesin ja kuidas ma nüüd mõtlen. Ja minu jaoks ei ole ta ainult armastuse lugu, vähemalt nii nagu ma mäletan. Et see koht, see kõrboja on väga tähtsalt sinna põimitud. Seal on kaks sellist tugevat ajet, mille vastu ei saa, vaistliku ajet, mis sunnivad tegutsema. Annat vähemalt. Üks on see kõrboja ja see koht ja teine on villu. Kui palju ta kumbagi mingil hetkel endale teadvustab, mis talle tähtsamad on. See on ise asi. Et mingil hetkel ta, see, mis talle siia nii ütelda, mida ta ise sõnastada saab endale, et ma teen seda selle pärast. Mingil hetkel on üks teadvustatud. Pärast saab teada, et ei, ma tegelikult seda ei tahtnudki. Ma tulin hoopis midagi muud tegema. Aga ma ei tea, meil jutt läheb edasi, siis ma saan konkreetsemalt rääkida. Pikke segane vastus oli, aga ehk midagi tuli siit. Villu ja ma loppisin üles, et seal on pea ja ma olen sellega nõus, et peale villu, peale see armastus on seal, kuidas me see armastus defineerime, ka koha armastus siis selles mõttes, et kui nüüd kõrboja sisse tuua selle kogu sellesse asja. Muidugi, juba esiteks see määratlus, kui ma andsin sellise määratluse, et see on õnnetu armastuse lugu, et see on ju selge see, et see on ääretult lihtsustav. Ja aga teistpidi, miks ka mitte, sest ega siis ühte armastusse loosse ei kuulu ka ainult kaks inimest. Seal on igal juhul on kolmas, mis siis reeglina on see nagu vastu, selline vastujõud. Sest kui oleks ainult, olekski selline krosse liibe saavad kokku ja õnnelikus ei ole, lugu ei ole ju, siis ei olegi milleski kirjutada ja siis on üks lehekülge läbi. Aga ja see vastujõud ongi siin, seda võib nimetada kõrbojaks, jah. Sümboolselt, aga see hõlmab tegelikult palju asju seal seda, kogu seda ühiskonda ja aega ja ajad ja olud on ajad ja olud ja päritolu Anna suhtes isegi ma ütleksin isa, et seal kui niimoodi psühhoanalüütiliselt läheneda, siis seal on tegelikult mingis mõttes nagu kaks meest Anna elus on isa ja villu, kes mingis mõttes on väga sarnased tegelikult, kuigi nad on seal sellist vastanditena esinemad või sellist vaenlastena nagu mingis mõttes. Aga Oskari kohalolu on nagu ka kuidagi siiski tunda, mulle tundub, see on Reino Venna siis, eks? Jaa, see on kogu see kõrboja kompleks, ütleme nii-öelda, see kõrboja rahvas, kes ju tegelikult ei ole üldse kõrboja rahvas, kes on sinna ju tulnud alles iliaegu lõieti. Anna on küll, Anna isegi pole kõrbujal sündinud, Anna on seal ainult kasvanud, nii et
see kõrboja teema on , on ka selline hästi kahe otsaga , et minu , noh , minu selline , esiteks see minu lugu seal taga ei ole kindlasti kirjandusteaduslik analüüs , mul selleks puudub juba kvalifikatsioon . Õnneks . Et pigem , kui teda klassifitseerida , siis võiks see olla selline lugejakiri või noh , küll pikk-pikk , niisugune grafomaanist lugejakiri , kes on mitu korda raamatut lugenud ja siis on igasugu mõtteid mõelnud ja tundmusi tundnud ja siis kuidagi püüab nendest aru saada . Et jah . Ma hakkasin selles kohas kinni , et palju sellest on nüüd möödunud 40 aastat peaaegu , järgmine aasta saab siis , te tegite ühe suvega selle asja ? jah . valmis , et ma ei tea , kas koht hakkas kõnelema seal ka kuidagi või kuidas ta seda koha , oligi nii , jah ? vägagi . kus te filmisite seda üldse , et see me filmisime seda sealsamas Kõrvemaal ja Paukjärve ääres ja sealt Paukjärvest oligi siis nii-ütelda see , mis pidi Kõrboja talu olema , selle talu nii-ütelda võsas mingid väiksed aimdused , noh , isegi mitte varemed , aga noh , oli nagu ikka on näha need vanad talukohad , kus on mõned talulilled ja mõni põõsas ja puu , et see ei olnud kuigi kaugel sealt järvest . See siis oli , mina võin nüüd eksida , aga see oli vist siis Tammsaare vennatalu , mis oli seal , eks . Ja Katkut me filmisime minu meelest päris seal , kus see Katku talu oligi . see oli nagu säilinud . jah , siin ma pean parandama sind . me läksime sinuga ükskord vaidlema , sellepärast et ma võin valesti mäletada . tean kahjuks väga täpselt , kus seda filmiti ja see on täiesti teises kohas . ta on ka Kõrvemaal , aga ta on sellest Paukjärvest ja sellest nii-öelda , sellest inspiratsioonipaigast oma paarkümmend kilomeetrit eemal . ja tal ei ole nagu otsest mingit pistmist , lihtsalt see on üks talu seal jõe kalda peal selle krani on selle koha nimi , see on Jänijõe ääres . kuna ma koolipoisina seal juba käisin ja ma mäletan , kui need , noh , need nii-öelda need vale katkuhooned sinna ehitati , millest midagi on isegi alles siiamaani . Midagi oli täiesti kas need vale katkuhooned siis ehitati valmis nagu ? Midagi sinna ehitati juurde , seal on vanad taluhooned on olemas ja siis sinna midagi mulle tundus , et vaadates , et keldris oli natukene võib-olla sellist papist eks ole , aga sul on õigus , me filmisime teises kohas , aga see katku ja ma nüüd ei mäleta , kas katkust ka ei olnud midagi alles , et see katku oli nagu ma mäletan täpselt , kus ta keeras sinna katkulee , aga ilmselt mul aastatega siis midagi ühendus valesti , et sinna , kus me keerasime , kus oli Katku talu , mitte väga kaugel sealt Kõrbojast , et me käisime seda kohta lihtsalt vaatamas , aga filmisime ilmselt jah , siis mujal . aga nüüd , mis sellest kohast rääkida . siin on nagu kaks asja , mis ma tahaksin öelda , üks asi on nagu jälle , me ei räägi siin tegelikult minu filmi tegemise mälestusi . Aga kui rääkida Tammsaarest arusaamisest või õigemini sellest , et mida see mulle Tammsaare mõistmiseks andis , see sinna sisseminek või filmi tegemine on kummalisel kombel , mille võiks kokku võtta niimoodi , et see maastik , kus me elame ja liigume , et meie iseloom on selle maastiku nägu . me käitume nii , nagu see loodus , mille keskel me elame . et see hakkab meie olemist ja meie iseloomu karakterit nii mõjutama , et sinna võib võrdusmärgi panna , et minul annast arusaamine või stseenidest arusaamine ja jälle mitte siit , et ma siin teen mõistusega järeldusi , sest noh , niimoodi ei saa olla ja tegutseda . et see tuli selle koha kaudu , selle järve kaudu , see oos , mille pealt saab rabale vaadata , see hakkas määrama ja siis enam palju ise kontrollida ei saa . Siis ei ole nii , et ma mõtlen mingid käigud välja või mingid asjad , vaid siis ta hakkabki toimima . et see on nagu üks minu selline takkajärele analüüs Tammsaarest , mida ma ise kogesin . Siin jah , noh , tuleb muidugi
meeles pidada, et ei seda katkutega kõrbojat ei ole ju olemas ega ole kunagi olemas olnud, et nad tegelikult on ikkagi ainult raamatus, et sellist päris selliseid, isegi kui on selle nimelised kohad, noh, võimalik, et ta võttis need kohanimed ju kuskilt, nagu ta võttis ka konkreetsusest, aga nii nagu seda kõrboja talu kirjeldatakse, see on ikkagi täiesti tõstetud nagu kaks asja kokku. Et sellist pool mõisa, nagu seal juttu on, sellist seal metsas muidugi polnud, seal olid väikesed metsatalud, et noh, nagu kirjanik ikka, ta on pannud reaalsusest, võtnud eri kohtadest ja eri aegadest asju ja pannud, tõstnud neid kokku, et selles mõttes oli hästi huvitav kuulata just Kaie sinu juttu, et kuidas näitlejana nagu sellest loodusest ja reaalsusest seal panid seda annad kokku, et noh, ongi vaja mingit konkreetsust. Ega ma ei pannud kokku. Või noh, mitte, selles mõttes, et no, ta läks kokku. See oli see, mis tuli ja rääkis ja õpetas, aga muidugi see kõrbaja talu minu jaoks nagu on olemas. No, ma olen just, sinule rääkinud. Just, et... et aga muidugi ei ole konkreetselt olemas, muidugi on, ei ole täpselt seda talu ja ei ole täpselt sellisena, aga raba on, oos on, järv on oma vaikusega ja minu jaoks tähendas see ühte teekonda sinna ja sealt kaudu ise enda sisse, sest mina olen mereääre inimene. Kus te olete pärit? Kuidas? Kus te olete pärit? Mina olen Pärnus sündinud ja kasvanud Pärnu lähedal mereääres, praktiliselt meres kasvanud, et minu jaoks tähendas see ikkagi ühte teekonda annani. Ja see imbus minusse nendes kohtades. Ma pidin seda tundma õppima ja selle kaudu annad see ise ennast. Sest mereääre inimene on teissugune. Jah, see on päris kindel. See on kergem ja see avarus mereääres on hoopis teissugune. Aga see, mis see jõud, mis annas on ja see, mis on selles laugastes ja rabas ja selles vaikuses ja kuumuses ja selles vaikuses seisvas järves ja nendes puudes. No, see on midagi muud. Aga mis puudutab nüüd kõrboja talu ja mis me läheme uuesti kõrboja juurde, siis nii, noh, muidugi ta ilmselt Tammsaare pani selle kokku ja see on raamat. Aga minu jaoks pidi ta tulema mõneks ajaks nüüd usutav elu. Ja miks ma seda üldse tegema hakkasin või tahtsin, oli sellepärast, et umbes kolmveerand aastat enne kui, või isegi pool aastat enne, kui selle jutuga leida minu juurde tuli, oli mul selline juhus, Tõnule ma olen sellest rääkinud, me hulkusime Sulev Luigiga mööda Hiiumaad, otsisime maha jäetud talusid teadlikult, läksime hoovide peale, kus inimesed elasid ja tegime juttu ja küsisime ja siis me läksime risti läbi Hiiumaa ja siis... See oli nagu kummituslinn. Me sattusime umbes kella 5-6 vahel, mitte peateed mööda, vaid nagu äärt mööda ühe talu õue, mis oli nagu karjamõis, nagu suur. Ta seisis seal vaikselt, seal oli kõik olemas. Seal oli talud või seal oli elumaja, seal olid aidad, seal oli veski, seal oli allee, mis tuli talu juurde. Ainult üks kuur oli sisse langenud ja ta seisis kummalises vaikuses selline tunne nagu kumises. Aga kuna mina... Kas see oli nüüd enne kõrbajat või ära? See oli pool aastat enne kõrbajat. Ja me käisime seal ja me oleksime nagu jõudnud Eestisse. See tunne, mis oli seda nähes ja ma olen nagu väga valuliselt kogu aeg võtnud seda, ma olen nagu seda Eestist ilma jäämist ja seda okkupatsiooni aega väga noorelt juba, et siis järsku ta oli seal olemas ja see tunne, mis tekkis, see sügav kokkukuuluvus ja sellest ilma jäämine ja see ja samas, et ta nii võimsalt oli, et see oli midagi sellist, mis sellel hetkel jäi minusse. Muidugi siin on kaks asja, see on, pikalt räägin, et on kaks asja selle Eestiga, kui me paneme võrdusmärgi kõrboja ja Eesti vahele, et kummalisel kombel siis, kui me sinna sattusin, et siis oli veel, ma elasin veel sellises teadmises, noh, vanaemade ja emade räägitud jutud, kuidas siis elu oli ja veel ka
nende kolhoosiaegsetes taludes minu vanaema juures maal ikkagi veel mingil kombel selline elulaad kestis. Noh, kuigi olid maad väikesed ja oli ainult üks lehm ja üks vasikas ja lambad ja kanad ja peeti ühte siga, aga selline suhtumine töösse ja maasse oli veel olemas. Ja mul oli selline tunne, et see on olemas veel tegelikult, ainult need õudsed punased plakud on selle enda alla matnud, see partei on meie mõistus ja seda me tunnistus ja nii edasi. Et kui need ära rebida, siis meil on ta olemas. Kui ma nüüd seda teeksin, siis see on nüüd ainult... Nüüd vaadates kõrpojale ja mis ta tähendab, siis see on ikka üks selline kauge muinasjutt, seda enam ei ole. Aga tollal oli veel alles. Ja minu jaoks oli veel alles, oli tarvis ainult teha üks. Noh, mis tundus küll lootusetu, seda valulisem või nostalgilisem oli, aga see tunne oli võimas. Ja kui minu juurde tuldi selle filmi jutuga, siis minu jaoks näitlejana see, millele toetuda, et ma selle vastu võtsin, oli kõrpoja. Sest sisuliselt selline võis olla see kõrpoja karjamõis, nagu oli Hiiumaal see talu. Nüüd ütle, kas see oli selja või välja? See oli aru selja. Aru selja, mingi selja oli. Aru puhtalt, selja. Noh, see on nüüd see Hiiumaa koht. Jaa, Hiiumaa koht ja mina tean seda väga hästi. See on seal jah, metsade keskel ja see on väga kus kandis? See on keset Hiiumaad. Ütleme, kui panna sõrm kaardi peal keset Hiiumaad, siis ta jääb sinna alla. Suvel Hiiumaale siis võiks täitsa... Ta on. Aga mitte see. No, ma käisin seda otsimas, siis kui juba vabariik oli tagasi ja siis oli... No, miski pole enam see. Mis selle koha nimi on nüüd? Aru selja. Aru selja. Et noh, isegi see nimi on ju väga sarnane aru selja kõrpoja. Selline, noh, selline ka mingis mõttes nagu mütoloogiline või arhetüüpne nimi. Ja see aru selja koht tegelikult ikkagi siia maani. Võibolla sa leidnud seda enam üles. Ta on midagi sellist müütilist on seal siiski veel. Just see asukohta on väga keset metsi, seal ei ole lähedal teisi talusid ega küladest rääkimata ja kõik see niisugune, noh, nagu selline omaette maailm täiesti, mis on. Seal elavad inimesed sees siis? Seal nagu noh, pool elavad ikka sees, jah. Pigem, jah. No see oligi kõige... Aga tegelikult need põlis elanike järeltulijad elavad seal nii, et... No. Aga nad on suveti seal? Jah, aga nad seal kogu aeg ei ole, jah. Ja kummaline on see, et ma läksin ükskord ühele inimesele seda näitama ja me leidsin üles, et ta oli samasugune. Aga jah... müütiline koht, jah. Et see oli see kõrpoja, millele te siis... Ja seda ma ütlen, et ma teadsin, milline on kõrpoja. Ja ma teadsin, tähendab see tunne, et ta on olemas ja et ta on peremeheta. Noh, et see oli mul olemas, kui ma võtsin selle filmi vastu. Et see, et me tegime kuskil Valgejõel mingisuguses talus filmi ja see kõik ei... Noh, see kõik on nagu ta on. Aga see unistus, see igatsus Eestimaa järele, mis seal oli selles ja selle võimalikkusesse, milline üks talu, mis on, no ühesõnaga, seal on, ta oli nagu kuningriik väike, seal oli kõik olemas. 79 oli võrdlemisi sünge aegega, midagi ei viidanud sellele, et kümne aasta pärast hakkab, on asjad hoopis teistmoodi seal. Ma kutin, et ei paistud mingit nagu valgust. Aga ega seda, see ei võta ära seda, mis meil sees on, seda oma Eestima taju ja igatsust. Selles mõttes jah, ongi huvitav just see, kuidas seda Tammsaaret ja kõrpoja on eri aegadel, noh, selle 100 aasta jooksul, mis peaaegu 100 aasta jooksul, mis ta juba on olemas, on erinevalt loetud ja täiesti noh, kuidagi erinevate rõhkude, erinevate tähendustega ja noh, see on noh, ühtepidi see ongi huvitav ja teistpidi see on ka natuke koormav, et kuna see Tammsaare on olnud nii keskne kirjanik meil ja ta on selles mõttes ka noh, mingis mõttes võib öelda, et tal kirjanikuna just nimelt kirjanik on autorina edas, et ta suri ära väga õigel hetkel. Et ta ei... Väga karmi. No ma räägin nagu autorist. Et noh, kui ta oleks elanud need aastad üle, läinud näiteks Rootsi, ütleme, või mitte läinud, igal juhul see tema kirjanduslik saatus oleks kujunenud teissuguseks. Aga nüüd kuidagi läks niimoodi, et teda ju trükiti ja loeti praktiliselt ilma vaheta. Et tal ei ole tekkinud sellist vahet ja...
ja kuna ta oli sellel nõukogude ajal niisugune noh , mingis mõttes nagu ainuke suur Eesti kirjanik , keda igati ametlikult loeti ja õpetati koolis , siis ta kasvas veelgi suuremaks tänu sellele inimeste teadvusele , et noh , kõik on teda lugenud , kõik need koolilaste põlvkonnad ja siis ka need film ja kõik need asjad , et siin on taga juba terve niisugune Tammsaare lugemise ajalugu ja kindlasti teda praegu , noh , praegu ongi teistmoodi lugeda , kui oli 40 aasta eest . Nüüd on mingid hoopis teised rõhud tekivad või ? Et mina mäletan ka sellest , noh , umbes sellest ajast seda lugemist , et siis ka minu jaoks kuidagi see koht ja see talu ja see kõik oli nagu tähtsam . ja kui ma seda nüüd nagu viimati lugesin , siis just ma hakkasin rohkem nägema seal seda inimeste lugu , et kuidagi see kõrboja ja koha lugu , noh , muidugi see on seal tähtis , aga see ei olnud enam nii valdav , et mingis mõttes ja noh , võib-olla ka tänu sellele , et kui me noh , nüüd ongi nii , et seda kõrboja ju enam pole maa peal , mingisugust kõrboja pole . Et siis ta mingis mõttes ta tundub nagu asjatu unistusena seal . noh , eriti kui me vaatame selle noore Villu perspektiivist , kellest peab siis tulema kõrboja peremees , ja kui me paneme selle tegelikku ajalukku , siis me saame näha , et temast ei saanudki kunagi tulla kõrboja peremees , sest kõrboja enne no näiteks Austraaliasse või no mis iganes või Siberisse , eks ole . et mis temast saada võis , aga igal juhul sellest kõrbojast tema jaoks õieti midagi ei tulnud , et jäi selline ilus lapsepõlvemälestus , et lõpuks , mis seal ikkagi kõige ajatum kuidagi on see inimeste lugu , aga mis muidugi toimub kuskil ja kus üks nagu tegelane , nagu Tammsaarel üldse on tihtipeale , üks tegelane ongi see koht või maa või talu või jah . siin noh , Kaie jutus käis , et Anna jaoks ja see on , ma mõtlesin , ma olen 100% nõus , et Anna jaoks on see kaks tegelast , et on siis Villu ja Kõrboja . aga Kõrboja vastandub , et me võib-olla , kui ma siin ette lugesin , see , kuidas sa oled seal liigendanud selle järelsõna , et aeg ja olud , et me peaks ilmselt rääkima , kui me räägime Kõrbojast , me peaks rääkima ka katkust , et mis , kuidas nad nagu mängivad teineteise vastu natuke , et mis kujutluspildid teil ka Kaie , noh , ka ütleme siin Kõrboja oli nagu Aruselja ja see Karjamõis seal , et kas tuleb katkuga ka mingi selline no, pilt ette , mis on katkuga, siis mingi kivi , millele toetuda ? Katkuga on üks selline kummaline lugu , et katku minu jaoks on Kivimägi . tähendab , katku on Villu , seda ütleme minu või Anna jaoks , et Katku , mis selle peremehe nimi oligi , Katku , minu isa nimi oli Rein , aga kas Villu ükskõik . mul ei tule Villu isa nimi meelde . mis ta nimi oli , Jüri ? oli Jüri . vist oli Jüri , jah . ühesõnaga , et see Katku , kus peremeheks oli siis Villu isa , sellel ei olnud Anna jaoks mitte kõige vähematki tähtsust . noh , see ei seostunud ei Villuga , ei mitte millegagi  noh , neid oli palju seal ümber , selliseid talusid . aga Katku oli Kivimägi . ja see Kivimägi oli kuidagi kummaliselt sinna sattunud , aga nüüd ma ei räägi päris sellest oma Anna kogemusest , ma räägin lihtsalt kuidagi oma sellist kujutlust , et see Kivimägi . see Kivimägi nüüd , see romaani Kivimägi . romaani Kivimägi , jah , romaani Kivimägi . romaani Kivimägi , kus Villu lõhkus neid kive ja kust see sinna tulnud oli ja tõotas rammusat mulda , just nagu Villu kujutlustes . et minu jaoks see Kivimägi oli seal nagu Villu natukene oli võõras selles külas oma loomuselt . et see Kivimägi lõpuks ta hakkas purskama . et see oli nagu mingi tulemägi või vulkaan sinna kummalise tekkega . noh , vot ainult mingid sellised seosed on , noh , katkuga mul  tegelikult nendel
minu arusaamises nendel mõlemal see suhe maaga ei ole üldse reaalne. See on täiesti, see maa on puhtalt selline õnnemaa nende jaoks unistus. Nad kumbki nii Annale kui Villule. Nii Annale kui Villule. Reinule ammugi veel, eks ole. Reinule ka, jah. Aga Rein on kuidagi, noh, temale see isegi, noh, see on selline unistus tema, aga tema on leppinud sellega nii nagu on. Aga nemad ei ole leppinud, nemad mõlemad, nad tegelikult mõlemad on võõrad seal kohas. Nad, Anna ei ole ju hoopiski seal elanud, ta on olnud aastaid Peterburis, kui selle peale mõelda hoopis teistes oludes ja tegelikult oleks sinna jäänudki, kui poleks tulnud revolutsiooni ja sõda ja revolutsiooni ja siis lõpuks vabariiki ja kõike seda, et ta on sinna katkule või sinna katkule sinna kõrbojale mingis mõttes nagu tagasi lihtsalt kukkunud ilma kavatsemata. Ja see ongi tema, ja samas on tal muidugi sealt lapsepõlve mälestused ja mis on ka seotud Villuga. See on nende, seal oli ju nende armastuse või noh, võib-olla üldse see tõeline armastus oligi siis enne sõda ja kõike seda, peaaegu et lapsepõlves, aga mitte päris lapsepõlves siiski, et ta tuleb just kui sealt otsima midagi, mida seal ka tegelikult enam ei ole ja mida seal polegi, aga mis on, mida seda seostab selle kõrbojaga. Ja see tema missioon hakata nüüd kõrboja siis, noh, kõrbojal otsida peremeest ja hakata ise kõrboja perenaiseks, see on ka täielik unistus. Ega sellel ei ole mingisugust, ta ei ole mingi perenaine tegelikult oma olemuselt. Ta muidugi ta võib selleks saada ja noh, see romaani lõpus meile jääbki selline pilt, et nüüd ta saabki, aga jah. Ja samamoodi Villu ei ole mingi peremees. Nad on mõlemad unistajad. Ja olen täiesti nõus, aga siin on ikkagi üks selline asi, et seda ei saa, see üks paratamatu asi, üks vaistlik aje, mis on Annal kõrboja suhtes, et ta ei saa seda jätta võõrastele, ta peab siia tulema, miski asi tõmbab, ta on sellega seotud. Kas või sellepärast, et sinna maale on juba maetud tema lähedased. Juba Oskar on sinna maetud, Oskari naine, see tähendab, et see juba seob, et ta on seotud. Et see side, mis siis, et sa ei ole seal sündinud, aga kummal minu mõelest on Tammsaarel see niimoodi sinna ikkagi ka kirjutatud, et see paratamatu side, et ta ilma selle, et ta ei saa seda võõraste kätte anda, et see on kuidagi osa temast, et minu mõelest on see seal olemas. Ja ka Villu ütleb, et kuskil, noh, igal pool mujal on parem, noh, ja kergem kui katkul, aga kuskil ei ole nii hea. Et see on asi, millest ma saan aru, see on asi, mis elab, mida ma tean, no kogemus järgi, et see on olemas ja see määrab kohutavalt palju. Et see, siin võib mõistusega ükskõik millised asju mulle rääkida, mis keeme luua, aga see on asi, mis on olemas. Ja see oli ka Annas olemas. Ja see on minu mõelest ikka päris paljudes Eesti inimestes olemas. Minu jaoks ei ole, näiteks minu jaoks ei ole kevadet olemas. Kevadet pole olnud, kui ma kevadisel ajal olen ükskõik Prahas või kus kohas, kus lilled õitsevad. Ja kui samal ajal on siin õitsenud toomingad ja sirelid ära, siis minu jaoks pole kevadet olnud, kui ma pole olnud siin oma kohas. Et minu mõelest see on üks selline seal on kaks paratamatus sees. Üks paratamatus on see koht ja see kõrboja, mida nagu ei tahagi, mis pole mitte mingi õnn, aga ilma milleta ei saa. Ja mida Anna teadvustab ja mille pärast ta tuleb tagasi. Vähemalt ta ise mõtleb, et ta tuleb kõrboja pärast tagasi. Ega ta ei tule sinna tagasi, et tal mõtted käivad, et Villu on vist siin, ma tulen Villut noolima. Ei, Villu on omas teed läinud, Villul on Eeviga laps. Muidugi võib mõtte käia niimoodi, et huvitab, mis Villu teeb. Võib olla, aga tuleb tagasi kõrboja pärast, et mitte maha müüa. Otsustab, sest isa annab selle talle. Vaat mina just nüüd lugesin, tähendab siin ma lugesingi seda nüüd teistmoodi. Ja. Et kui seda tähelepanelikult lugeda, siis ta esimene kord ei tule üldse kõrbojale tagasi, ta tuleb sinna käima, vaatama ja
päriselt otsustab siiski pärast kohtumist villuga, õigemini villu nägemist. Ta näeb, et villu on seal, ta näeb teda üle järve. Ja ühesõnaga neil on, ja muidugi villu ka, ühesõnaga seal toimub mingisugune selline, noh, Tammsaarel on see just väga, väga osavalt kirjutatud, väga lühidalt, seal ei olegi nagu midagi, aga mingisugune plõks toimub. Ja need mausi jäljed seal. Ega neid ei saa lahutada selles mõttes, et nüüd Kõrbo ja Anna ja Katku ja Villu ja kõik see koht ja inimene, et need on kokku seotud. Aga ma ikkagi arvan, et Anna ei tuleks tagasi, kui ta seal Villut ei näeks. Ja. Siis oleks see tema jaoks ikkagi nagu tühi koht. Ma olen sinuga täiesti nõus. See, millest mina räägin, see on selline takkajärjel tarkus. Ka Anna ise suve lõpul teab, siis ta juba teab, et ta tuli tegelikult villu pärast tagasi. Aga see, millest mina räägin, et kui ta otsust vastu võtab... Siis ta ei mõtle muidugi villule. Just, no, ta ei et ta tuleb seda, oma ja, teada. Ja, ta tuleb ja, oma ja, teada ja, tagasi Kõrboja pärast ja sellepärast, et isa kirjutab selle koha tema nimele. Ta ei tule siia nii sama olema, vaid ta tuleb, et võtta see vastutus. Aga seda, et tal võiks olla... et ma nüüd hakkan vaatama, mis see villu teeb, seda ta endale ei ole kordagi sõnastanud. Selles ongi see, mis on minu jaoks, no, millest Tammsaare kirjutab, mida ma ära tunnen, on see paratamatus, see, mille vastu ei saa, mida isegi ei taha. Tragöödia selle... Ma ei, see läheb tegelikult mingisuguse inimese olemise või sügavamate kihtide valdkonda, see vist võib öelda psühholoogia või midagi sellist. Et kuidas siis kõrvalt vaadates nimetada, no see on nüüd teine asi, mina lähen ikka seda sisemist ridapidi. Et ta ütleb välja, et Kõrboja pole mulle mingi õnn villule, aga ega villu pole talle ka mingi õnn. See tähendab, et... Ta tegelikult, kui ta läheb jaanitulele ja ta on kutsunud kõik kokku, see on mõnes mõttes, ma ei ütleks, et unes käimine, aga mingi sügavam asi juhib teda, mille vastu ta ei saa. Nad mõlemad on kurvad, kui nad sinna lähevad, sellepärast, et nad aimavad. See ei ole selline armumine või armastus, et oi kui tore, ma olen elevil ja nüüd ma olen. Ei, vastu pidi. Kuskil sügavas on mingi äng, see teadmine... Ja ei saa selle vastu. Ja sa lähed. Ja see, selles mõttes see ongi Tammsaarel ikkagi täielik meistritöö. Ja minu jaoks aina enam, no vaata, et tema suurim meistritöö. Koos Põrgupõhja vanapagana. Need on nagu erinevad, aga kaks sellist poolust tema loomingus. Selles Kõrbojas on tegelikult juba kogu Tammsaare peaaegu koos. Just. Plus veel Põrgupõhja, kus on teemasid, mida siin ei ole. Aga just see inimesse vaatamise sügavus ja see sama, et need meie ajendid on hoopis teised kui need, millest me räägime. Et seal siin kogu aeg räägitakse asjast mööda, aga tegutsetakse mingisugust kindlat sellist mingi kindla jõu sunnil ja paratamatult. No see ongi sugu ehtne kreeka tragöödia, eks, et sa jumalad on hoiavad siin peos ja sunnivad minema sinna, kus sa... Muidugi mingit õnne ei ole seal kummalgi ju kuidagi moodi loota. Et see õnn, kui see oli, siis oligi see lapsepõlves, see oli see, noh, ilma, et nad siis oleks aru saanud, et see õnn oli, aga siis oli... Isegi siis mitte. Kui me mõtleme nüüd seda nende lugu, et see murakate söömine seal rabas sellel, kui kõik maa hõõgub ja kuumab. Ja siis üks paadisõit ja kaks tantsu. Yeah. Kõik. Noh, lapsepõlves see lugu muidugi oli pikem, aga nad seal ainult üks kord murakaid söönud, siis nad ikka jooksid koos. Aga see, mis toimub selle Kõrbo ja peremehe vahetu tegevuse ajal, seal peaaegu ei toimugi midagi. Paadisõit ja kaks tantsa. Jah, täpselt nii nagu Kaie ütles. Ja pluss siis lõpuks kurblik vestlus seal peaaegu sügisel tegelikult juba seal Kõrbo ja aia ääres. Millega siis asi lõpeb. Sellepärast, et Anna on nagu kurjast vaimust vajatud.
aga ta ei saa ise selle vastu . Ta ei saa selle vastu , jah . ja kui lõpuks ja see on ma mäletan seda , et ega siis ei olnud enam midagi mõtelda ega arutada , siis lihtsalt asi hakkas noh , võisid ainult ennast kõrvalt vaadata , kuidas see toimus , noh see arusaamine , nii paljukest , kui teda siis ka sinna filmile jäi , aga see , kui Villu on ennast maha lasknud , et siis see kummaline koht , kuhu Anna siis satub , ma sisemiselt ma mõtlen , mille kohta võiks öelda , on rahu . Et see , seal ei kordagi ma praegu hakkan mõtlema , et kui palju seal sõna armastus , seda sõna . Seda on seal väga vähe . Ei kasutata üldse , vähemalt jah. Nemad ise endast mõeldes ja Villust mõeldes ei kasuta seda kordagi . See on midagi suuremat . Ja asi ei ole minu meelest üldse selles , et nad on teineteisele määratud , et siin ma natukene nagu pakuksin teise variandi . Et läheksin natukene brutaalsemaks . Et kui me läheme teise äärmusse , siis ega see , et Villu taga Anna jaoks tuli süttib , ei ole seotud ei tema , see on ju siis , kui nad on noored , see sünnib vaat ühel hetkel . Ühel hetkel , et sa tajud teise inimese pilku kunagi lapsepõlves . Et üks poiss vaatab sind imeliku pilguga aga seda ma mõtlengi selle määratuse all . Aga see , kas Villu on haritum või mitte haritum või kõik need asjad , need valikud ei ole , Villu on üks külapätt . Ta on külapätt , aga jällegi , kui lugeda nüüd tähelepanelikult , siis ta on hoopis midagi muud kui külapätt . Natukene Tammsaare siin kavaldab meiega väga just nimelt ta nagu näitab meile seda Villut pisut läbi niisuguse külarahva pilgu , et noh , ta tõesti on üks külapätt , aga millegipärast Anna ei vaata ühtegi teist külapätti ja isegi noh , kui me loeme , siis tuleb välja , et need teised külapätid on siiski hoopis teine tõug  et see ei tule üldse kõne allagi , et ta kedagi neist , keegi neist võiks teda huvitada . Et Villus on midagi muud . Peale selle , et ta on külapätt , on temas , noh , ta on ka koolis käinud , mis tuleb seal välja mingis paaris lauses . see enam ei määra midagi , et ta on koolis käinud , sest asi juhtus pigem, siis , kui nad olid 4-15-aastased . Pigem on see koolis käimine , ma arvan , ka tagajärg , et ta ongi ikkagi teistsugune poiss algusest peale olnud . Ja noh , nende see esmane kohtumine oli seal katku rehe tares ju pimedas kuskil , Villu vaatas sealt põlevate silmadega välja ja siis nad noh , ühesõnaga tundsid kuidagi teineteist ära . Seda ei saa seletada , see lihtsalt niimoodi on ja selle vastu ei saa ja see ja ei saagi . Tegelikult see , kus maale Anna välja läheb , selles ära ta oleks nagu ära sõnatud , ära tehtud ja selle vastu ei saa see , et ta no see on , võiks öelda , et inimene alandab ennast lõputult , kui ta palub tule kasvõi , kui tal oleks veel kaks kätt ja jalga otsast ära sellel Villul , kui ta oleks , Anna ikka tahaks teda , see juba on noh , see juba on midagi kurjast . Sest ta ei hooli , ega ta ja kusjuures ega Anna ei arva , et ta kellelegi halba teeb . Ta ei arva , et ta Eevi suhtes midagi , tal ei tule selle pealegi . No aga millal me kunagi mõtleme nüüd nii väga teiste peale , kui me oma õnne taga ajame , eks Eevi tead , küll Eevi ise vaatab , kuidas ta saab . see lihtsalt ei tule meeldegi . Ja tal ei ole midagi , tal ei ole ka armukadedus , sest see on nii ilmselge , see on nii ainuvõimalik . Et selle üle ei ole vaja isegi mõtelda . Sa lihtsalt allud sellele ja sa toimetad . Ja, aga see ongi , mida ma selle määratuse all mõtlen , mitte see , et nad sobivad , no ja. Mingis mõttes , et nad ja. On , ega see ei olegi määratus , määratus ongi see , kui noh , nad lüüakse kokku nii-öelda klõpsti ja neil ei ole enam midagi teha . Nad ei , noh , mingis mõttes nad üldse ei sobi . Aga mingis teises mõttes , kui me vaatame kogu seda
seda külapilti, mille Tammsaare seal on maalinud, siis tegelikult on nad kaks ainsat inimest, kes omavahel, tähendab, kummalegi nad on ainsad võimalused just kui seal. Seal ei tule teised üldse kõne allagi, see vaene Eevi, kuigi ta on kõik kena noor ja hea ja igati pidi. Ikkagi, noh, see on selge seal, et Villu on ta võtnud nagu mingis mõttes Anna asemel. Kuna Annat ei ole, siis on see Eevidal seal. Nii kui Anna välja ilmub, siis on, ei ole Eevist enam midagi, kuigi on neil laps ja kõik. Aga seda, mis sa ütlesid, et see raamat on üks, või romaan on üks paremaid, siis ma varem ei mõelnud nii, aga nüüd ma lugesin selle uuesti läbi ja mõtlen täpselt samamoodi. Minu jaoks nagu Eesti, ma mõtlen nüüd, enne teise ilmasõja aegset aega Eesti kirjandus, et need romaanid, mis on kirjutatud, et minu jaoks oli Mäeküla piima, mis Vilde oma üks selline väga terviklik, peagu täiuslik romaan. Ja nüüd lugesin läbi uuesti selle Kõrboja ja mõtlesin, ja Kõrboja on seal kõrval. Et no kaks Eesti kõige sellise terviklikumat. Ja kuidagi hoopis teist moodi, midagi üleliikselt ei ole napp, kummaline, selge. Ja noh, mina ütleksin, et Kõrboja siiski Mäekülast on veel samm edasi, aga mitmes mõttes nad kindlasti on kõrvutatavad just selle nappuse ja sellise ökonoomsuse mõttes, et seal ei ole, jah. Napp, kummaline ja selge on päris ilus määratlus, jah, selle asja kohta. Et edasi, noh, tõe ja õigusega Tammsaarel oli selgelt, oli soov ja plaan teha üks suur romaan. Selline suur ja pikk ja natukene ta jäi sellega kimpu tegelikult, et seal on selle suureks ajamise käigus on sinna siiski sugenenud ka palju üleliikset puht kirjanduslikult. No, aga minule need Tammsaare heietused meeldivad. Jah, just nimelt, et ei. Mulle ka meeldib see. See mõelest kuulajate tähelepanu juhtida siin üks, see ilmust on Loomingus kunagi, eks, mis sulle hirmsasti meeldis, ma olen mitte korda öelnud, see Tammsaare kui eestluse alustekst ja eestlase pealistekst, kus sa räägid seda, et nad Tammsaarel ei ole lugu üldse tähtis, et ta räägib lugu siis, kui see talle meeldi tuleb, aga et enamus asja ongi kuulnud nendest heietustest ja ja see muidugi see tohutult rikas keel, kus on minu mõelest on veel see murde. Minu mõelest Tammsaare on üks nendes, kellest on see tunda, et kus on need murde keel ulatab või nende murde pinnases. No, see on see keele rikkus ja lopsakus, mis tal on. Ütleme selle aegsed autorid ikkagi veel kõik olid sellised, sest no jah, mõtleme selle peale Eesti kirjakeelt sellises kirjanduslikus mõttes polnud juba lõieti olemaski. Tammsaare tegi selle. Ja tema koolis ju eesti keelt peaaegu ei õppinud. Noh, natuke õppis, aga üldiselt ta käis ju venekeelses koolis ja eesti keel oli seal üks kõrvalaine, et selles mõttes isugust normeeritud ja kindlaks kujunenud kirjakeelt, nagu me nüüd tunneme, see osalt on see ka Tammsaare looming. Ja pluss seal tuleb mängu see, et tema olles siis pärit sealt Järvamaalt, tema see kodukeel ja kodumurre, see on ju ka üks eesti kirjakeele alusmurdeid, no osaliselt, aga pluss on siis seal need päris sellised murde nüansid, mida muidugi kirjakeeles ei ole enam, aga mis on tal seal sees. Noh, ta ka teadlikult kasutab neid Kõrbojas küll vähe, et ta seda murret niimoodi, noh, nii nagu saunamatise jutus on kroav ja soapad, et seal seda pole, aga jah, tema jaoks see keel on veel midagi väga sellist loomulikus, on väga lähedal, noh, seal ei olegi taga just kui mingit teooriat või normi, vaid see on tema kodukeel, kõnekeel. Mul on tekib kiusatus siin lugeda ette üks katkend sellest Tõnu esseest, mille ma siin äsja viitasin, et eks ma siis üritan seda ette veerida niimoodi. Et vahel on kohe kõhus saarane hea tundmus mõne tema sõna või ütlemise pärast. Tema eesti keel oli veel ehtne, koolis ära solgutamata. Tal oli veel õnn saada haridus vene ja saksa keeles. Ladina, kreeka ja prantsuse keelt tundis ta ehk mõnel määral ka. Nii kuulus ta veel sellesse eesti haridlaste põlvkonda, kes said aru, mida nad rääkisid. Kellele sõnade tähendus, aga suur jagu eesti keele sõnu tulevad just neist keeltest polnud veel saladus. Nüüd on eesti keel oma päritulust just ka ära amputeeritud,
seda õpitakse nagu põrsas kotis ja räägitakse samuti umbes täpselt hea õnne peale. Hea õnne peale. Eesti keel üksinda ei ole kultuurkeel või kui siis selline kimberdi-komberdi puujalaga. Ta vajab tingimata teisi keeli enda kõrvale. Ma arvan, et see on ja ühes pooles see võõrkeelte, side võõrkeeltega samas selle oma selle murdepinnasega, see on mõelest on üks tema sellise. No nüüd tuli kirjandusteadane välja siin. Aga. Jaa, aga see ka viitab jällegi millelegi Tammsaare puhul, millest on võib-olla natuke mööda vaadatud, ei ole nii palju räägitud, et noh, temast on tulnud väga selline noh, rahvuslik autor või ütleme, niisugune kõik see maa ja Eesti ja millest siin juba juttu oli. Aga noh, ta ikkagi tahtis kindlasti olla Euroopa kirjanik ja nagu me teame, ta ju tegi ka suuri jõupingutusi, maksis tõlkijatele, et tema teosid tõlgitaks saksa keelde ja midagi. Tegi ja seda ma ei teadnud. Ja tal oli see väga tähtis ja noh, ta asetub kindlasti oma aja sellises Euroopa kirjandusse ja just jällegi see kõrbu ja peremees kuidagi on, noh, võiks olla täiesti täht teos selles ajajärgus. Ja kuidagi viisi ta on, noh, ma ütleksin väga moodne isegi selles kirjanduslikus ja just nimelt Euroopa kirjanduslikus kontekstis ja siin, mis sai talle natukene komistuskiviks siin Eestis tegelikult ilmumisajaldasti saadud aru. See teda püüti lugeda kui ühte külajuttu, mis on seal olemas, eks ole, külajutt, aga noh, kuidagi ühesõnaga seda ilmumisajal ei tabatud siin, et tegemist on suurteosega. Vaid pigem seal nähti, noh, arutati, kas ikka sellised tegelased üldse võimalikud on Eesti külas ja see tundus natukene nagu pingutatud ja sellised asju arutati, mis ei ole üldse nii tähtsad. Aga see jah, ja kui me vaatame, noh, ta ju ka tõlkis, Tammsaare ju ka tõlkis raamatuid eesti keelde ja mida ta tõlkis, Dostojevskit, Oscar Wilde, kaks sellist poolust mingis mõttes ja ma ei mäleta midagi. Aga kas Hampsonit ta lihtsalt luges või tõlkis ka? Ja mul tekis ka Hampsoni osas, kui see maa õnnistus, eks ole. Ei, seda ta kindlasti tõlkinud, seda norra keelt ei osanud. Ma tean seda, et kunagi käis see jutt selle kõrba peremehe ümber, et no, et talle meeldis Hampson ja et Hampsoni paan on see raamat, millest ta on saanud natukene tõukega kõrboja kirjutamisel. Ta kindlasti sai tõukeid, noh, nagu iga üks sai oma aja kirjandusest ja kindlasti ta luges just nimelt, noh, ma arvan, et siis näiteks saksa keeles luges seda Hampsonit või mis keeles ta ka luges, noh, pigem ma kujutan, et saksa keeles. Et loomulikult see, noh, oma aja niisugune värske kirjandus inspireeris teda, aga noh, kus need tõuked ka ei tulnud suure kirjanikuna, ta ütleme, et emansipeerus neist, et ikkagi ta kirjutas lõpuks seda, mis temal kirjutada oli. Aga kindlasti noh, igasugune kirjandus ikka sünnib ka natukene kirjandusest ja kindlasti talle oli ka tähtis see, mis noh, ikka on kõige huvitavam see kirjandus, mis on just äsja sinu ajal kirjutatud ja kui seal on veel midagi, mis sinuga haakub, siis see on ju väga lähedane. Et jah, aga noh, tema saatuseks ei olnud saada sellises Euroopa mõtte Samsoniks või noh, niimoodi tuntuks, et siin olid keelebarjäärid ja muud asjad, et seda ei juhtunud. Aga ta pidas seda kindlasti tähtsaks, jah. Aga ootaksin mulle hakkaksin kiiti ühest asjast, mis Kaia ütles, et see sama Kivimägi ja et see plahvatus seal see nagu vulkaan seal kõrva ja all või kõrval, et see hakkab kuidagi, noh, see lükkab selle, ma ei teagi, mis seal nüüd selle sündmustiga nüüd täpselt käima lükkab, aga ilmselt sama Kivimäe plahvatus on üks selline, noh, murrangulisi sündmusi seal romaanis, ma kõtan, et mis seal siis nüüd
et mis seal siis nüüd täpselt plahvatab , et see , et kas mägi või midagi seal , et kus , see on see , kus nagu mingi kaos sellesse romaani sisse murrab , mis seal all oli õõgunud , et kas see tuleb sealt mäelt või villu seest või mis on see , mis seda asja seal niimoodi siis , ma ei tea , on niisugune , ega ma ei oskagi nüüd täpselt siin väga artikuleeritud küsimust , aga noh , see tundub nagu mingi niisugune kaose , kaose külla tuleks see hetk , kui nad sinna lähevad , et mis , et mulle haakub natuke see saade selle , võib-olla kõige selgem sild selle tänase saate vahel on , ma ei mäleta , mitmes numbris , mis numbrit see saade kandis , aga kui me rääkisime siin koos Peeter Sautre ja Jaan Unduskiga sellest Jack Kerouaki teel , et see niisugune mässlev maskuliinsus , mis selles raamatus niimoodi noh , on selleks aluspiidiks , et mulle tundub , et siin on see , mis seal villu sees mässab , on , lööb seal mäel välja , mis see siis on , millest , mis on see printsiip , mis seda annad siis nii kangesti sinna villu poole tõmbab , et võib-olla hakkame siit kaiest . Aga võib-olla seesama asi , mis sa ütlesid , et kui ma nüüd läksin selliseks banaalseks , algul ütlesin , et noh , villu on lihtsalt üks külapätt , mis tähendab seda , et tal on palju jõudu ja uudishimu ja ta trotsib reegleid ja tal on omad ideed ja unistused , siis Annas , kes on natukene väliselt , no kes on tegelikult üks vanatüdruk ja tema on nüüd nii-ütelda korralikkuse kestas , ta on hariduse saanud ja ta on , teab , kuidas käituda , riides käia , tal on veel see koorem ka , et on ühe suure talu perenaine , kes peab käituma teatud reeglite järgi , aga seal sees on seesama kuuma raba ja lauka jõud . siis Annas endas ? Annas endas , muidugi . oi , ta on pöörane tüdruk ju tegelikult . jaa , muidugi . väliselt on ta ainult niimoodi , nagu ma ütlen , et noh , lihtsustatult , et külapätt ja kuivetunud vanatüdruk . et loomulikult on talle , loomulikult tõmbab see teda , loomulikult midagi Annas saab . ega sellepärast , kui ma ütlen , et mis sõnu ma kasutasin , et see kõrboja , et ta on lakooniline , selge ja kummaline , see kummaline tähendab seda kummalisust , mis meil enda sees on ka inimolemuses , neid sügavamaid kihte , mis meil endal on saladuseks , mille kohta võiks öelda kummaline . et see asi on napilt välja toodud Tammsaarel , mitte nii , nagu Dostojevski seletab , läheb nagu keerisesse , mis mulle on väga tüütu . mulle meeldib , kuidas põhjamaalased teevad , et nad kirjeldavad seda , mis aimub sees hoopis mingi väikese välise märgi kaudu , noh , pilv oli selline või tuul klõbistas natukene haavalehted ja selle kaudu ma aiman ja tunnen ära mingid asjad . et kas ma nüüd kuidagi juba vastasin sellele küsimusele ? ei saa . ma hakkasin heietama . aga see igal juhul see kujund , mis sa tõid , et see Kivimägi on nagu tulemägi , mis plahvatab , see on väga täpne . Ja mingis mõttes see kehtib ka kogu selle romaani kohta , et see sündis ju Tammsaarel nagu purskena , see on ka üks mingis mõttes nagu plahvatus , et see kirjutas selle ülilühikese aja jooksul ühe noh , peaaegu nagu ühe joonega ja tal ei olnudki aega seal mõelda väga , aga see noh , ja mis on ka selle tugevus just nimelt , et seal on asju , mis tulid tema seest välja , mida ta ei hakanud seletama , analüüsima , mis kuidagi läksid nagu otse nii-öelda paberile , noh , ega muidugi see kirjutamine nüüd päris nii ikkagi välja ei näe , eks seal ikka mõeldakse ja plaanitakse ja tehakse , aga siiski , seal on see väga selline otsesus olemas . Ja muidugi see Kivimäe stseen , see on noh , selle romaani niisugune tipp sinna noh , igas mõttes , et sinna Kivimäe otsa ronitakse , see on veel jaaniöösel ja kõik , mis sinna juurde tuleb . sain mõtte järje kätte , mis ma öelda tahtsin , et võib-olla siiski Villu ema teab ja tunneb kõige õigemini , ütleb , kuidas asi on , et ikka see on Annast . Anna teeb selle , Anna paneb Villu niimoodi tegema .
nii kurb kui see on, aga see on tõsi. Anna hävitab villu oma suure kirega. Noh, jälle mõjub kuidagi niimoodi, noh, nii lihtsakooliselt öeldult. Aga vastupidist tahtes. Mingit õnne tahtes, mingi, nagu ma ütlen, et inimese selja taga läheb, üks tuli, ütleme, hele sinine, mis tõotab midagi. Noh, mingi, mille kaudu üks igatsus noh, saab tõeks. Ja sa ei saa selle vastu. Sa lähed läbi selle inimese selle tule poole. Mm-hmm. Kuidagi niimoodi ma seletaks kujundlikult. Ja niimoodi on Anna ja Villuga. Ja ega sellises õnne otsingus on kindlasti õnn on esimene, mis jalga talle tallatakse. Tegelikult see õnn on ikkagi peibutis. Ja. Et inimene hakkab minema kuhugi poole. Seal lõpuks muidugi mingit õnne ei ole, aga see Kivimäele ja see Kivimäele minek on selles mõttes, see on jällegi ikkagi ülimalt täpne Tammsaarel, et mida Villu teeb, ta läheb näitama sinna oma unistus tegelikult, oma, noh, seda, mis tema on, see on ju puhtalt, kogu see muu katkus on isa oma, eks ole, aga see on see, mis nüüd tema teeb ja mis tema ja mis on täiesti ebareaalne, ta, noh, ühesõnaga seal on otsa öeldud, et ta mõtleb, et sinna kerkib linn. Tema fantaasiad lähevad, noh, need on pidurdamatud, et ta lõhkab kive ja ühel päeval on seal linn, et see on nii hea koht tegelikult, see on üks väike küngas, kus, noh, võib-olla on hea muld, aga no, ja ega Anna ei taha, et ta sinna läheb, Anna keelab teda, Anna aimab seda, aga sellega, et Anna olemas on, et ta seal peol olemas on, et ta on Villuga tantsinud, noh, et see ongi see. Nii. Et me noh, kõrvalt vaadates võime öelda, et jah, Anna pärast. Jah, see on, noh, mingis mõttes see on nagu nende pulma öö. Just. Nad lähevad ja Villu viibki ta sinna nagu prints oma printsessi, oma lossi, mida ei ole olemas, mis on õhulossi täiesti, aga sõnaga ta näitab, et see dünamiit, see ongi tema see loss. Mm-hmm. Need plahvatused. Ta näitab, noh, Annale näidata, kes ta on. Mm-hmm. No nii, me oleme siin nüüd tund aega enam vähem vist istunud. Et võtada sisse viimasesse kolmandiku seda asja hakata juhtima. Ajast ja olust oleme me rääkinud kohtumistest. Võib-olla üks romaani sellise, sa oled selle eraldi välja toonud, siin kolmanda osa on need pühad. Ma ei tea, palju sul meeles on sellest, mis sa seal, seal kirjutasid. No, võib-olla see tundub olevat sellise mütoloogia ja kogu seise, et kui me leppisime kokku, et saada on mütoloogia teaduskonna. Et räägiks sellest pühade, kuidas sa neid, see hakkab pihta, eks ole meil, ei, mitte Jaani pühadega ei hakkab pihta, ei, see hakkab no, pihta ta kevade. Jaa, Tammsaare on selle tegevuse paigutanud sellisesse pühade kalendrisse. Ma ei usu, et ta selle peale väga pikalt mõtles, et nüüd ei nii või naa, aga noh, see kuidagi paratamatult toimub kevadsuvisel ajal, see põhitegevus plus siis sinisugune finaal siis veel sügisel. Ja see, ma usun, et tuli tal väga loomulikult, aga seal on selgesti, see toimub, need põhisündmused toimuvad teatud pühadel ja kõik see algab taevaminemispühal, või suurel, seal ei ole seda nime, seal on suur ristipäev, mis on teatavasti liikuv püha ja võib-olla, noh, ta võib-olla enamasti on maikuu jooksul millalgi. Ja siis veel neli pühi ajal tuleb veel Anna korraks käima, sõnati kohtu ja siis on siis jaanipäeval on see Kivimäele minek ja lõpuks siis veel on niisugune püha nagu pähklipüha, mis ei ole mingisugune teab mis püha, aga kuidagi ta seal on, jah. Et see oli niisugune traditsioon lihtsalt ja kas igal pool, aga noh, võib-olla siis seal kõrvenurgas oli see kombeks, et pähkleid mindi sügisel korjama ühes koos, kuna metsaannid olid kuulusid nagu kõigile vanast juba iidsetest aegadest saadik,
ja pähkleid peeti väärt kraamiks, siis ei olnud niimoodi, et igaüks läheb ja nahistab seal paremad palad ära, vaid määrati kindlaks, nagu külaühiskonnas oli, asjad olid korraldatud, määrati kindlaks üks pühapäev, kui siis kõik külanoored läksid koos pähkleid korjama, et siis korjas keegi igaüks palju korjas. Ja noh, loomulikult siis see oli ka niisugune püha ja kokkusaamine. Ja noh, seal selle romaani ajal muidugi see pähkel ei olnudki selle enam nii tähtis, et pigem oligi see niisugune vana tore püha. Noh, nii nagu tänapäeval on, ütleme, jaanipäev, et mis palju siis on järel sellest muissest niisugusest pööripäeva või talurahva pühast, et on lihtsalt üks põhjus kokku saada ja teha igasugu lollusi. Ja üldiselt siis see kirikukalendar ju sügisel väga pühasid ei paku, nii et noh, mingis mõttes jällegi on siin Tammsaare väga järjekindel oma ka struktuuris, kuigi ma ütlen, et ma arvan, et ta selle peale väga pingsalt ei mõelnud, aga see tekkis tal niimoodi, et ongi see läheb mööda niisugust... Esimene, teine, kolmas vaatus. No. Ja niisugused, ja et need ei ole niisama päevad, vaid on iga kord on seal taga veel üks püha, noh, millel on oma tähendus, mida inimene võib tajuda või juurde mõelda, mis annab talle mingisuguse laiema ja sügavama ruumi iga kord, kui selle peale mõelda. Isegi kui ma ei mõtle, siis... Noh, ma ei tea, kui palju tänapäeva lugejale ütleb veel suurristipäev või nelipühadki või pähklipüha, aga noh, vähemalt see on. Ei ütle küll, mul ja. Oli see ka nagu natuke ja. Üllatav, et see oleneb sellest, kus pähklimetsad on. Ja. Ja kus mina kasvasin seal mere ääres, polnud küll mingit sarapuidega pähklimetsad. Ja, et aga noh. Kõik see kokku ikkagi kuidagi tõstab seda tegevust, et see ei olegi, et kuigi seal toimub justkui selline külarealistlik lugu, aga tegelikult ta seda üldse ei ole. Mm. Et see on puhtalt ikkagi selline täiesti suurel osal pühaduses vääris toimuv lugu. Et see oligi, mida omaaegne kriitika kuidagi nagu üldse ei märganud, et nad lugesid seda kui järjekordset külalugu, kus siis tõesti on ja, külapätt. Ja muide, ka selles mõttes üldse mitte lihtne külapätt, vaid ta oli ju mõrtsukas. Ta oli ju istunud vangis selle eest, et ta teise külapoisi maha lõi, kes talle küll kallale tuli ja kõik nii, aga ta oli ikkagi sellest külaühiskonnast välja arvatud juba. Kõrvenurk talle seda ei andestanud. Ta oli omal ajal küll üle küla poiss olnud, aga nüüd oli ta siiski selline lindprii mõnes mõttes. Seal öeldaks otse, et sinusuguse võib maha lüüa, nii et koer ka jaugu. Mm-hmm. Et see muudab selle nende vahe ju veelgi suuremaks. Mm-hmm. Et Anna läheb tõesti mingisuguse... Noh, läheb ja mida ka tema isa ja see tädi Madli seal ju, noh, mis nende meelest on kõige kohutavam, et ta on ju mõrtsukas. Mm. Ja, inimese tap, ja, kellega sa lähed, tuled tood siia meile peremeheks sellise. Ja ma hakkasin sellest lause jõupis kinni, mis oli ka ta sõnuga hästi ütlesid, et see ei ole selline realistlik külajut, vaid on selline see pühaduses vääris toimuv müüt, eks ole, nagu alguses peal oleme siin rääkinud ja see tõtta võib-olla vaikselt suunama seda jutuajamist sinna kolmele viimasele alajaatesele, mis lõpsõnast läbi käivad, on ohver, evangeelium ja tagasi kõrbojale, et ohvri mõiste siin, et mis teil kaia sellega kui ma selle mõttesin nagu välja. No, kui ma nüüd räägin, püüan meenutada seda, mida ma kogesin, nagu ma ikka ütlen seda tehes. Siis ma seda võib-olla päris nii ei sõnastaks, kui see, kuidas ma nüüd sõnastan. Aga see oli seal juba olemas, see nagu selles, mida ma... Noh, mida ma tajusin siis, kui ma tegin Annat.
kuidas see välja tuli , on iseasi , aga see , mis käivitas ja lükkas . et vastan küsimusele , panen ühe lisaküsimuse sinna veel kõrvale , kui tohib . et kuna raamatu pealkiri on Kõrboja peremees ja kes siis see Kõrboja peremees on , noh , et ei , me teame , mis see Tammsaare nüüd täpselt mõtles , on sellised minu jaoks natukene juba ära kulunud jutt sellest , et õiget peremeest Eestil ei ole ja me kasvatame selle , no mina seda ei võtnud siis tõsiselt ja ei saa ka praegu seda tõsiselt võtta . et minu jaoks ikkagi vähemalt nüüd paarkümmend aastat on Kõrboja peremees Anna . Pärast seda ja nüüd ma kasutan terminit , mis ma noh , nüüd hiljem avastasin , kui temast on saanud vannutatud neitsi . See tähendab seda , et kui tema loobub naiseks olemisest , sellega on nüüd lõpp , Villu on maha lastud ja minu meelest Anna on veel süütu . see on see Anna ohver siis ? nojah , et see oleks nagu vastus sellele ja nüüd ja jälle see toimub tõesti mitte nii , et ta istub maha ja mõtleb , kuidas ma edasi elan , vaid see toimub selles kummalises rahus , selles kummalises , kus ta tuleb sealt , ema sõnad on veel see noh , tal kõrvus , et saite , mida te tahtsite , seda ma ei tahtnud , tuleb läbi metsamaailm , on natukene sürreaalne ja väga vaikne ja rahulik . ja sealt ta teab , et ta läheb Kõrbojale ja ta võtab selle Kõrboja , ta saab seda teha siis , no ei saa olla korraga , ei Villu ei anna ja me ei tea , mis sellest poisist saab , kui me ei valitse oma tahtmisi , oma tunge , me ei saa võtta vastutust ja midagi teha . aga vannutatud neitsi võtab vastutuse , mehe vastutuse , loobub olemast naine . Ja. Et see meil nüüd kaduma ei lähe , see meie küll taksos tuli see meil jutuks jah , aga võib-olla olge hea , pange selle võib-olla kõigile raadiokuulajatele ei tulnud , see ei hakanud see kujund nüüd kohe tööle no, , see vannutatud neitsid oli siis eks no, näitemäng . oli , mul on nagu üks selline tegemise kogemus ja ka üks teadasaamine , et sellised naised eksisteerivad ja eksisteerivad veel praegu . et meil on meile tuttav maailm liigub selle poole juba ammu ja väga võimsalt ja veel võimsamalt edasi , et mehed-naised on võrdsed , naised käivad tööl , naised ajavad asju , maksavad üüre ja samal ajal on ka naised , tahavad armastust ja lapsi ja mehi ja siis jälle ütlevad , nad saavad kõigega hakkama ja nii edasi . et sellisel maal nagu Albaania , kus on siiamaani eriti mägedes valitseb kanuun ehk selline nende seadusseadmus , kus on meeste ja naiste rollid väga selgelt jaotatud . naised tegutsevad kodus , nemad ei käi väljas , ei joo viina , ei tee suitsu , ei kanna kella , ei kanna mütsi , neil ei ole aega ja nii edasi ja mehed on need , kes vastutavad terve suguvõsa eest , maja eest , ajavad äriasju , teevad tööd , teenivad raha . aga naistel on ka see võimalus , kui nad tahavad mõtlemise ja ringikäimise vabadust koos vastutusega , et nad peavad hoolitsema terve perekonna ja suguvõsa eest , nad peavad teenima raha ja nad ei saa elada naise elu , nad jäävad neitsiks , nad saavad kanda meeste riideid , kella mütsi , juua viina , istuda kõrtsis , aga see vabadus on vastutusega seotud , sa võtad kogu perekonna ja majapidamise , et see funktsioneeriks , vastutuse . Neil lõigatakse juuksed ära , nad kannavad meeste riideid ja need on burnešad ehk vannutatud neitsid . et see , selle sõna ma sain teada , et nii selline asi eksisteerib , ütleme üks kolm aastat tagasi , ma ei teadnud midagi sellist Albaania kultuurist . aga see taju , et nüüd Anna elu on selline , oli mul juba siis , kui ma 79. seda filmi tegin , see tähendab , et minu meelest Kõrboja peremeheks saab nüüd lähemaks 20 aastaks Anna ja nagu ma ütlesin , kellest saab vannutatud neitsi . jah , ja see on ju seal lõpus väga selge , et kuigi sellest niimoodi otsesõna loomulikult Tammsaare ei räägi , aga ja see olukord on niisugune ja mina selle oma järelsõnas nimetan teda Kõrboja nunnaks , noh no, , kes on ka vannutatud neitsi . ma pean sulle ütlema , et
ma ei lugenud seda sinu juttu. Ma tean, et mulle alati su mõtted meeldivad, need hakkavad mõjutama. Ma mõtlesin, et ma tulen siia saatesse, ma räägin ainult seda tarka või lolli juttu, mis ma olen ise mõelnud, et nüüd ma ootan, et ma saan koju minna, võtan selle sinise raamatu lahti ja loen, mida sina kirjutasid. See on mulle üllatav, et sa räägid ka sellest nunnast. See on samas on ka lihtsalt mingi selline, selline ohver on ka mütoloogias väga selge. See on ohver ja religioonis ja noh, nun toob samamoodi ohvri, kui ta püüdsetakse nunnaks ja noh, villu siis ohverdab ju oma elu, mõlemad ohverdavad elu tegelikult ühel ja teisel viisil. Kõrbaole. Noh, jah. Ja siin on veel see kõrboja peremehe üks kiht ja sellest omal ajal ja Tammsaare ise rääkis ja kõrbojal sõnaga tuleb otsida peremeest ja kõik see. Midugi üle üldse seda, mida autor ise räägib oma raamatus, seda ei, noh, seda võib kuulata, see on huvitav, aga seda ei pea võtma väga tõsiselt. Et see ei ole tähtis selle raamatu mõistmisel tegelikult, sest seal on kaks asja, ta võib rääkida seda, mida ta tahtis teha, mis tal plaanis oli, või siis seda nagu tagantjärele, mis on juba natukene selline, noh, nagu iga lugeja peegeldus peaaegu, et mida ta on kuulnud sellest räägitavat ja mis sealt välja tuli ja mida ta tagantjärele mõtleb, aga see, mida ta tegelikult tegi, ega ta seda ei tea. Ja see on see, mis ta tegi ja see on seal kirjas. Ja tal ei ole selle kohta tegelikult enam mitte midagi tarka öelda. Targemat, sest igal juhul, kui muidugi kehvad kirjanikud räägivad küll oma raamatutest paremini, kui need raamatud on ja targemini, aga head kirjanikud vastupidi paraku ei oska oma raamatutest rääkida, sest nemad on kirjutades targemad, raamatud kirjutades targemad, kui nendest oma kirjutatust rääkides. Et selles mõttes jah, need Tammsaare enda arutlused selle ümber, noh, on lihtsalt ühed arutlused, aga sealt see kõrboja peremehe teema seal on, no see on ka mitmekihiline, et üks võimalik seletus sellele on ju see, et kõrbojal on ju see igavene peremees, kellele kõik alluvad, et mõnes mõttes see, noh, kogu see lugu toimubki nendega, noh, nagu Kaiegi ütles, et nad teevad, mida nad ei taha, aga mida nad peavad tegema. Et see on niisugune selles mõttes ka igavikuline lugu, et jah, kõrboja peremees, aga see ei ole see tavaline peremees, vaid see on siis kõikide peremees. Ja loomulikult on ka see täiesti argine peremehe küsimus seal ju väga olemas ja selle üle arutatakse ja on seal teiste talute peremehed ja taadid ja nagu ikka, et ega romaanis on ju kõik on läbi konkreetse seal see teooria ei ole väga oluline, vaid oluline on see, mis toimub. Ja mida öeldakse, aga noh, õigemini see, mis selle ütlemise taga on, et noh, inimesed ikka räägivad ja romaanis ka räägivad, aga nende sõnad otseselt alati pole tähtsad, vaid see, mis nad lõppkokkuvõttes tähendavad. Ja siin on üks katkend jällegi, võtaks sellest samast Tõnu esseest, mis ei ole nüüd selle kõrba peremehe lõpust, vaid see kõrda Tammsaarest laiemalt, et see Dostojevski käis meil läbi juba täna siin. Ette pilt mulle. Ei usugugi mitte, et oli läbi niiste tunnustav. Et see on mulle Tammsaare mõistatustest lõpuks kõige suurem, see lunastuse Jeesuse asi. See painab teda nagu Dostojevskit, aga teisiti. Dostojevski oli õigeusklik, kes joonistas oma kahtlaste mõtet ümber ristimärke. Tammsaare oli usuta, riituseta inimene, Saksa luterlikus kirikus tulnud agnostik. Aga ühes olid nad sarnased. Mõlemad otsisid lunastust oma rahvale üks vene teise Eesti Jeesust. Üks otsis vene ja teine Eesti Jeesust. Usk ja piibel on meile talupoistele ka nagu mingid võõrama imeasjad. Ja arutades üks lause veel, et see raamat oleks küll nagu meie keelde ümber pandud ja meid oleks nagu ristitud ja leeritatud, aga keegi pole meil seda asja ikka õiesti ära seletanud. Ja kui on seletanud, siis Köstri ja Saksa õpetaja kombel, nende kombel, kes pole meie, kes ennemini, võivad meid petta ja tüssata, kui tahta tõsiselt aidata. Andres uurib ja puurib piiblit ja läheb sellest ainult kurjemaks ja kangemaks.
usk, piibel ja kirik on eestlased unastuste ajal just nagu risti ees. Et kui meil nüüd tuli see kõrbo ja peremehe teema niimoodi, noh, sa viisid selle ikka õige mitu abstraktsioonitaset üles poole ja ma arvan, et see on väga oluline plaan selles, et see annab sellele jutule või romaanile sellise mütoloogilise kõrguse, et see Tammsaare, nüüd siin see viimane teema, kõrbo ja peremees kui evangeelium, et mida sa selle all nüüd siis võtame selleks, hakkame selle kaudu nüüd siis nagu lõpupoole liikuma. Jah, ja ka selles saab tulla tegelikult jälle maa peale väga rahulikult tagasi, sest nagu evangeeliumid ka iseenesest on ju sellised lihtsad lood, kus jutustatakse põhimõtteliselt Jeesuse elu ja tegusid ja sõnu ja noh, sellistena on nad ka ju paljude romaanide arhetüübid kuskil kaugelt niimoodi ja kõrbo ja peremehe puhul eriti, aga see ei ole üldse kuidagi otseselt, siin on noh, nagu mingis mõttes just kui oleks, siin on üks ole poeg ja kõik just kui sellised evangeelsed asjad, aga noh, kui hakkate nüüd lähemalt vaatama, siis see poeg siin vähimalgi määral ei ole Jeesuse kuju. Et see viiks meid väga kaugele, kui me niimoodi seda asja püüaksime lahti murda. Aga siin toimub kui siis pigem villu, kui me siin Jeesust hakkame otsima, siis ikkagi jah, villu ise oleks. Ka jällegi ja, mitte. Et, väga tinglikult. Ja väga tinglikult ja või siis oppis Anna. Mm-hmm. Et see ei ole üldse see tee, mida mööda peaks minema, aga mis siin kuidagi selle lunastusena sõna otseses mõttes toimub, on ikkagi just see, millest Kaie rääkis siin romaani lõpus see rahu leidmine. Et seal see kõik ikkagi suubub sellisesse rahusse ja kuidagi headusesse. Et see saab, et kõik see saab kuidagi ära lunastatud ikkagi kogu see hirmus lugu, mis ju on toimunud lõpude lõpuks. Siis läbi selle rahu leidmise? Läbi selle, et jah, et Anna ju sealt Villu ema juurest tegelikult mõtleb minna ära linna, ära Villu ema juurest tulles, tal ei ole plaani minna kõrbojale. See äkiline meelemuutus toimub tal siis, kui ta leiab sealt pohlade vahelt Eevi lapsukesega. Ja seal toimub mingisugune sündmus, mis me ei tea, mis see on. Aga ta ise kuuleb ennast ütlemas seda. Ja. Ka ta ei arutle seal. Just. Ta näeb ja kuuleb ennast ütlemas. Et lähme sinna. Mm-hmm. Et ta mingis mõttes ju loobub oma tahtes siin. Ja. Ja see ongi see lunastus. Ja. Seni kuni nad noh, mõlemad ajavad seal oma tahtmist taga, nii Villu kui Anna, seni läheb kõik nii nagu läheb, aga mm-hmm. siis sellel hetkel nüüd ta kuidagi, noh, ta lihtsalt ei jõuagi enam. Ja ta laseb sellest kõigest lahti ja siis sünnib niisugune. Ja siis hakkab kõrbo ja helisema. Jah, ja see helin, no võt, see helin ongi siis see lunastus ja see ei ole, noh, see lõpus on küll paar rida sellist, mis annavad mõista, et noh, kui toredasti seal nüüd kõik käima hakkab, et Anna tõmbab säärikud jalga ja sõnaga, et talu läheb ilusaks ja miks ka mitte ta võib ju minna. Aga see helin on ikkagi see, mis Anna südames on. See on see rahu või noh, et mis siis ka ei tuleks, et noh, teispidi, kui me mõtleme, tulevad aastad ja ega siis kõik ei jää ju nii rahuliseks igavesti ja noh, üleüldse kui kujutada nüüd nende elu seal kolmekesi Anna, Eevi ja siis laps. Siin on mingi konflikt. Sinna on konflikt juba sisse kirjutatud ja noh, kui edasi mõelda. Anna ja laps. Vaat see, mm-hmm. see on mul see kahtlus, et päris nii imeilus see ei ole, et Anna nüüd täitsa ise ennast ära võidab. Mm-hmm. Et Eevi on võimalus seal majas elada, ma kujutan ette. No, aga see, kas see Eevikenegi nii leplik on lõpuks? Mis tal üle jääb? Jah. Aga ikkagi siis selle lunastuseni minnaks, see on see mütoloogiline skeem, see on ikkagi läbi ohvri siis. Jah, mütoloogiliselt on ta läbi ohvri, aga ütleme,
inimlikult või psühholoogiliselt on see kuidagi noh , ka läbi ohvri , aga me ei saa seda sellele ohvrile tegelikult näpuga näidata , et nüüd see on see ohver . et nüüd see , kas siis see Villu , kes on maha lastud , on see ohver või siis Anna , kes nüüd loobub siis nagu Kaie ütles , oma naiseks olemisest , on see ohver , noh , ei ole . on ka , aga see ohver on just selles ohvri toomises lõppude lõpuks . selles loobumises , et see on see ohvri temaatika siin . Üks teema , mis eelmises saates me rääkisime Jungist , ja seal tuli ka lõpus , läks jutt selle lunastuse mõiste peale , et noh , see on selgelt see religioosselt laetud , kristlikust , eriti kristlusest laetud mõiste , et siin osadel inimestel tõmbab see juba kuidagi , paneb nagu , vajutab vastuvõtja kinni , aga kui me üritaks kuidagi seda , mismoodi tänapäeva 21. sajandi teise kümnendi lõpus siis , vist olen ma enam-vähem õigel kalendriläheküljel , mismoodi seda lunastuse mõistet kuidagi selgitada tänapäeva inimesele , pigem sellise psühholoogilise , et kuidas üritaksin nüüd nagu Tammsaare tööd jätkata siis , et ta ju üritas tolleaegsele ilmarahvale selgitada , mis õues toimub sellise , et ma üritaks seda siin võimete piires nagu edasi no vot , et seda siin on kaks asja , et esiteks peab , ega vägisi ei saa üldse kellelegi midagi seletada no, . et esmalt peab olema eeldusena inimesel soov või ühesõnaga huvi lunastuse vastu . no selgita mulle siis . jätame raadiokuulajad . ja teiseks on noh , kui me nüüd Jungi juurde põikame , siis ongi see ju selline individuatsiooni idee samamoodi , et see on jällegi petlik , mõlemad on petlikud , sõnad üldse on petlikud , see lunastus , no just nimelt , et ta seostub otsekohe evangeeliumi ja Kristusega , noh kuigi lunastus iseendast sõnana on ju neutraalne . aga , ja individuatsioon jälle justkui viitab mingisuguseks minaks saamisele , mis oleks justkui selline egoistlik eesmärk , justkui lõhnaks seal taga , et noh , mina tahan olla mina ja vot siis teen ja olengi mina . aga Jungi mõttes on just tegelikult vastupidine see individuatsioon , et see individuatsioon ongi loobumiste tee õigupoolest ja see on ka tee lunastusele , et sa saad endaks siis , kui sa endast loobud , kõige lihtsamas mõttes . seni , kui sa tahadki olla see , kes sa oled , seni ei saa , et ja teistpidi seda noh , ikkagi jõuga kuidagi teha ei saa või noh , et ma nüüd tead , lähen ja lunastan ennast või ükskõik keda , vot ei saa , et siin kerkib ikkagi üles mingisugune kolmas jõud või ühesõnaga see , mis ei ole meie haarde ja kõrbo ja peremees ja jällegi , mis ei tähenda , et me midagi teha ei saa . aga see tähendab seda , et enamik asju , mis me teeme , on valed . aga noh , me ikkagi teeme , sest ega meil muud ka üle ei jää . ja siis noh , ütleme nii , et kui läheb hästi , siis saame lunastatud , aga no mis hästi tähendab , hästi tähendab siin seda , et üks on maha lastud ja eks ole . Anna ei ole lunastatud sel hetkel , kui ta sealt katkult tuleb . Nüüd on pikk tee tal minna . just nimelt . 20 aasta pärast . Kui ta selle vastutuse maa ja talu eest võtab . Et täpselt , et seni see ongi ju nii , et seni , kui meil see elutee on veel käia , siis on see lunastuse tee meil samamoodi käia , et ega see noh , jah . see ei ole miski , mille nüüd saab tuleval reedel kätte ja siis on sellega ühel pool , jah . võib-olla see juhtub kellegagi kunagi kuskil nii , aga noh , me seda ka ei tea , aga kindlasti see ei ole igatahes
see ei ole ka kuidagi otse seletatav ja selleks ongi , selleks kirjutataksegi muuhulgas siis romaane , nagu see Kõrboja peremees , et ta on annavad meile aimu sellest . ta annab meile aimu ja veel enam , et ta kuidagi viib meid selle poole heal juhul , et kui me selle läbi loeme , läbi tunneme ja elame , et siis eks me siis ole ka sammukese jälle teinud või noh , see on ju romaani eesmärk lõppude lõpuks meis midagi teha , mitte ainult aega viita . No on ka romaane , mis ongi ajaviitmiseks ja on ka hea , aga Kõrboja peremees vast ei ole selline . Et ja noh , selles mõttes jällegi tragöödia vanas mõttes oli ju ka see , mis kutsus vaatajas esile katarsise , eks ole , mingisuguse vabanemise . et noh , on vabanemised ja siis on vabanemine . Et need on sellised sammukesed , et noh , iga vabanemine on tegelikult millestki loobumine . ja selles mõttes nagu ohverdus ja ta läheb paraku noh , tragöödia mõttes ta läheb ikkagi läbi pisarate . võib ka minna läbi naeru . midagi lisada sellele ? ei , kõik oli nii ilusti öeldud . jah , et see , hakkame siis vaikselt siin võib-olla isegi otsi kokku koomale tõmbama , et see meie ja müüt siis ja tagasi Kõrbojale on sul siin see viimane . aga enne kui me selle müüdile sõlmed kokku seame , mis sa seal , räägi kuulajatele , mis sa selles viimases osas , kus sa jõudsid ? no see tagasi Kõrbojale fantaasia , see ongi niisugune siis katse Kõrboja peremeest edasi kirjutada . et noh , lihtsalt mõelda edasi , et mis siis , noh , Tammsaare lõpetab selle ilusa koha peal , nagu ikka romaane lõpetatakse , kus justkui kõik lõpeks , aga tegelikult ju alles algab . et see on ju algus ja mis muudabki selle lõpu niisuguseks helgeks ja miks seal on see rahu ja vabanemine , on see , et sealt minnakse edasi . kui ta lõpeks nii , et Anna läheks sealt Illu ema juurest rongi peale ja ära , siis oleks lõpp . siis kuidagi kõik see läheks laiali , Eevi oma lapsega oleks kuskil , kus ta on ja ühesõnaga kõik see asi lõpeks . aga nüüd seal toimub hoopis üks sündmus , millest algab hoopis üks teine lugu , millest meile enam ei räägita . ja noh , kui me nüüd paigutame selle romaani niimoodi ajaloolisse konteksti , et noh , ta , see tegevus ilmselt toimub sellel ajal , kui ta kirjutati umbes , seal antakse seda mõista , kuigi seal ajaloolistest või nendest igapäevastest oludest väga palju üldse ei räägita , aga noh , seal vihjetena on tunda , et just see on nüüd maailmasõda ja kõik see on just äsja olnud ja niimoodi . et 20-ndate alguses siis , eks ole , toimub tegevus , et mis siis , ja kui me nüüd mõtleme , mis siis edasi sai , et noh , kõige huvitavam siis või kõige pikem lugu on , seal peaks siis ootama ees seda noort Villut , et mis siis temast saab ja Kõrbojat , et noh , seal on palju võimalusi , igaüks saab seda ise fantaseerida , aga mis on just niimoodi tagantjärele tarkusena noh , võib-olla huvitav on see , et kindlasti ei tule sealt välja midagi sellist , millest need tegelased unistasid . et see Kõrboja võib küll lüüa seal helisema , aga noh , me teame ju , mis Kõrbojadest sai 20 aasta pärast . aga mis siis , teisest küljest elu läheb edasi , inimeste lood lähevad ikka edasi ja kuidas see Villu asi läheb edasi , seda jah , me ei tea , aga mõelda võib ja just huvitav on see , et Tammsaare nagu jätab selle lõpu lahtiseks niimoodi ja laseb meil sealt kuidagiviisi edasi kõndida , seda üldse ei pea tegema muidugi , noh , niisugune lunastuslik lõpp ka meid vabastab tegelikult sellest romaanist , me ei jää selle kütke , see ei jää meid kuidagi kummitama .
see on ja mis on ka tähtis, et see ei jää meid painama, et see lugu võiks jääda ka painama, sest mingis mõttes on see väga painajalik lugu. Aga ta on teinud selle ühe niisuguse liigutuse, see Tammsaare, mis meid vabastab sellest. Ja noh, heal juhul ta võis vabastab meid veel millestki, noh, mingitest oma asjadest. Aga jah, nagu noh, see, mis konkreetselt Kõrbojas sai, kui see Kõrboja oli seal Kõrvemaal Paukjärve kandis, siis Kaia juba rääkis, mis tas sai, et seal oli üks fundament vaevalt veel aimata võsa sees. Jah, sellest ma ei rääkinudki, et see, mis Kõrbojast ja sellest kandist seal sai, et see oli ikka ääretult võikal kujul. No jah, see on terve ju... see maa oli Venema polügoon, seal olid venelaste sihtmärgid ja pommilehtrid ja kõik need künkad, noh, metsad maha võetud ja tüügasteks lastud puud ja ka sinna Paukjärve äärde lendasid harjutustel pommid, kus olid järveäärd, olid puud kasvama aetud, aga enne see polügoon olid hektarid olid täis. Te saite ikka Vilmi loa, saite sinna kuidagi... Ja, me võisime sealt läbi sõita, me pidime kooskõlastama, kas neil paugutamine on või ei ole. Ükskord juhtuski, et see midagi läks seal natukene risti, nii et meie omad tohutu killavooriga kõik need jõuautod ja filmiautod sõitsime oma suure karavaniga ja siis pirraki pomm tuli 20 meetrit, noh, käis kärakas enne esimest autot. No kuidagi kooskõlastamisel oli viga, et meie teadsime, et nad ei pauguta ja nemad jälle teadsid, et neil on... Paana sa kolonn. ja mina olen seal isegi matkanud sellel ajal, noh, ei tohtinud tegelikult. Ja. Seal oli ka kuidagi niimoodi, et isegi vist ka natuke tohtis, kui ei olnud paugutamisaega, seal inimes käisid seenel ja... Aga noh, põhimõtteliselt ei tohtinud, aga sinna sai kergesti tegelikult, seal aed ümber polnud, see on tohutu ola. Ja samamoodi sattusime paugutamise alla. Aga noh, need, mis iganes seal lendasid, need käisid kõrgelt üle pea, nii et ja nii ta oli. Aga ja muusias see asi ju jätkub. Seal on nüüd Eesti Vabariigi keskpolügoon, nii et see ja nüüd just seal toimus ju suur põleng seal, noh, mitte päris seal, aga seal samas polügoonil ja ei saa kustutada sellepärast, et see maa on seal igasugu lõhkemata mürske täis. Aga noh, see ongi niisugune metsast lage ja see polügooni ala. Aga samas, jah, ka siis ja nüüd on seal see maastiku ja koha ja looduse ilu on seal ikkagi kuidagi tajutav ja nähtav ja tuntav. Täiesti, mis selle poolt öelda? Tahaks kõiki neid sõnu kasutada, lummav, müstiline... No, see on täiesti eriline koht. Pärast seda, kui me seal olime, pärast seda mina ja Sulev me ikka ja jälle käisime, noh, viisime mõned väga lähedased inimesed sinna salaja seal. Ma olen ka ööpinud seal, seal Konsuljärve ääres ja sealt edasi tuleb Jussijärvede rida, see juba jääb rabade vahele. Sinna ei paugutatud väga, aga sinna Paukjärve ja Konsuljärve äärde küll. Ma olen seal telgis olnud öösel, kui läks paugutamine lahti ja väga lähedale kukkusin. Et midagi sellist nõiduslikku seal on selles paigas küll. Kipub kivigi. No, kuidas? Et ikka see kivimägi kipub plahvatama. Paugud käivad asja juurde. Jah, see on ka huvitav, et seal, kui nii lugeda, siis on seal lausa prohvetlus selles romaanis, et seal läks väga suureks paugutamiseks pärast seda. Aga tulles nüüd Anna juurde tagasi, et ja Jungi nimi käis siin juba ka läbi, et kui ta nüüd Annat kui arhetüüpi ja üldse, kuidas ta seal suhtub nagu... Ma ei tea, mulle tundub, ma ei ole nüüd ammugi mingi Tammsaare spetsialist, aga mulle tundub, et Anna on nagu võrdlemisi erandlik Tammsaare naiskangelastest või vaidete vastu? Veidikene minu meelest küll... Tammsaare kohta ma oskan ütelda, et eks jutud tema kohta käisid ju niimoodi, et ta oli naiste suhtes, ütleme, natukene ettevaatlik ja eemale hoidev ilmselt tema seoses vist tema abieluga, mis võibolla ei olnud.
selle koha pealt ma ei, rohkem edasi räägima ei tea, aga kummaline on see, et kui lugeda tema raamatuid, siis see, kui hästi ta naisi tundis, kuidas ta kirjeldab, noh, kuidas nad mõtlevad ja kuidas see mõte jookseb, et see on ikka hämmastav. Aga minu mõelest Anna on jah veidikene teistmoodi kui need väga paljud teised. Ma ei tea, kuidas sulle, aga ma Tammsaare naine, mul tuleb ikka esimesena, tuleb ikka kohe Karin. Nagu. Ei, kuigi tal on ka teistsugused, sinna Anna kanti läheb natukene Ramilda ka, läheb Anna kanti. Niimoodi arvata, jah. Mm-hmm. Võitame, mina paneks Anna Ramilda nagu rohkem Karini sellesse, aga no, täpselt see minu toimub. Ei tea, ma pole nagu niimoodi mõtelnud, siis peaks natukene tuletama meelde ja mõtisklema, aga niimoodi pauhti vastates... No ega need motiivid ja see, kuidas inimene käitub, eks nad on ikka spontaansed ja üpris kontrollimatud tegelikult oma väga, väga sügaval. No, ma ei tea, kas nüüd naistel on rohkem kui meestel, aga ma ei oska ütelda. Et neid asju, nagu, ta nagu tajub päris sügavalt Tammsaare. Ja. Kummalisust. Mm-hmm. Ja neid seda, kuidas need käivituvad, need, need tõuked, need, kust need lukud lahti lähevad, kui need midagi tegema hakkab või ütlema või ette võtma inimene. Ja, noh, see on, ütleme, kirjaniku suuruse proovikivi, et ta... See, et ta nüüd tundis või tundnud naisi lõppude lõpuks, ma arvan, ja. See on nagu täiesti üks kõik. Ja aga ta tundis, noh, ta tundis inimest ja noh, aga lõpuks me inimest, keda me tunneme ikka läbi see enda ja mm-hmm. pani selle kirja ja üks kõik, kes seda loeb mees või näine, ta tunneb mm-hmm. seal midagi endast ära. Mm-hmm. Ja siis me noh, samamoodi võib öelda, et ta tundis mehi, sest noh, mehed samamoodi loevad ja tunnevad seal midagi endast ära. Mm-hmm. Et seal on võib-olla niisugune nõks, et sa noh, esiteks sa ei kirjuta rohkem, kui sa tead, aga sa ei kirjuta ka kõike, mis sa tead. Et sa ei kirjuta liiga palju mm-hmm. ja ei lähe liiga targaks. Mm-hmm. Et mingisugusel sellisel noh, tunde tasandil lõpuks noh, me oleme ikkagi väga sarnased kõik. Ja noh, see kirjanduslik tegelane, noh, kui me hakkame teda lahti võtma, siis mis me seal teada saame, ta ütleb meile paar lauset, noh, Anna ka ei ole väga jutukas seal just ega üldse mitte. Jah, aga meie hinges ja vaimus vaat, tekib selline kuju. Ja me just kui näeme teda ja kõik teame, mis ta on ja tunneb, aga loomulikult jah, see tuleb ju puhtalt kõik kirjaniku enda hingesti vaimust, mis tema ise on ära tunnud ja näinud. Aga muidugi seal juures on ka selline vaatlemisoskus ka, et ta oskab inimesi tähele panna ja naisi sealulgas, et jah. Võtta sealt selliseid kõnekaid detaile, mida, kuidas inimesed käituvad, teevad, ütlevad. See ei ole palju vaja, aga on vaja just nii palju, et see meis lugejatena vallandaks selle tõe niisuguse ära tundmise. Ja noh, kui see meile juba on tõene, siis edasi me võtame seda vastu ja kuidagi see hakkab tööle. Nagu seal tekib tõrge, et ei tea, et see ikka, no siin on nüüd liialdus või, aga siis see ju meis enam ei tööta. Et see on see niisugune, noh, mõnes mõttes realistlik meetod, mis ei tähenda üldse seda, et elu kujutatakse nii nagu ta on, vaid elu kujutatakse nii, et see tundub meil lugedes tõene. Mulle ka meeldib see, et tema, no, ka kõrbojas muudes ka see on korraga, ütleksin, et enne kõige on üllatav, nüüdke üllatunud ära tundmine, et tegelased mõtlevad või seda, kuidas nende mõte käib enne või pärast millegi tegemist või mingi sammu astumist tundub nagu üllatav ja siis ütled jah, mm-hmm. siis võtad selle omaks, mm-hmm. et see on just ilus see
see ootamatus. Mm-hmm. Et kui see oleks noh, nüüd ära tundmine, et jah, nüüd on nüüd mm-hmm. tavaline. Ei, ta on ootamatu. Kummaliste seostega, väga lihtsatega, aga väga... Ja, see... Ta veenab mind ära, et nii võib olla. Ja nii ongi. Sest see, kuidas me tavaliselt elust räägime ja analüüsime enda ja teiste tegevust, see ei ole ju tõene. Ja. Me räägime sellest mingisuguste läbi, mingisuguste klišeede ja selliste tavaarusaamade ja tõekspidamiste. Aga seal me tunneme pigem ära selle, kuidas me ise tegelikult käitume ja teised inimesed. Seda ma tahtsin enne Kaielt küsida, aga ma arvan, et ma juba vastuse sain, et kui nüüd võrrelda, millised rollid, et millised haakuvad Anna kõige rohkem, et ma saan aru, et see vannutatud neitsid on üks... Ei, see vannutatud neitsid on hoopis, läheb teise ooperisse, aga sealt oli ainult üks selline, noh, ühesõnaga, sealt tuli selline sobiv mõiste või sõna aastaid hiljem, mis ma oskaksin Anna kohta öelda, õigemini... Isegi nagu selline natukene teoreetiline, et noh, nii teoreetiline ei ole elu ega nii teoreetiline ei ole ka see kõrboja, aga et selleks, et vastutust võtta ühe talu, ühe maa, riigi või perekonna üle, pead sa millestki loobuma. Et sa ei saa korraga mm-hmm. ringi liitutada ja olla tore ja armastada ja siis samal ajal ka vastutada, et noh, kõik inimene ei jõua kõik. Et kuidagi niimoodi, mm-hmm. et, nagu, et nüüd hiljem selle vannutatud neitsite kaudu tuli nagu selline mulle see teadmine, et kuskil maal on see seadustatud. Mm-hmm. Noh, naiste emantsipatsioon on vägagi võimalik. Nad võivadki meestena elada ja kanda meeste riideid. Ainult, et siis ei sünnita lapsi ja ei askelda kodus sellega, siis sa eladki mehe elu. Et kuidagi see, noh, lihtsalt hiljem tuli see sõnastatud seos, mis sobib praegu. Mm, selle kohta, mida ma juba siis, kui me esimest korda, kui me filmi tegime, noh, Anna puhul tajusin, ei osanud nii sõnastada. Noh, nüüd siis oskasin, et ma ütleksin, et see sõnastus vannutatud neitsi. Aga muidu ei. Muidu need rollid sarnased ei ole. Aga on, kas tuleb mingisugune paralleelne sarnane roll ette? Ma ei oska niimoodi. Mm-hmm. Ma peaksin siin hakkama praegu ja, mõttesse ja, vajuma. Ja. Ma pole niimoodi mõelnud. Mm-hmm. Et, peale selle see oli kino tegemine. See on hoopis teine asja. Mm-hmm. Et muidugi sa pead saama selle põhja kätte või mingi, ma ei tea, mis asja see on. Ja siis edasi, noh, ma ei ole nii palju kino teinud, ma olen ju tegelikult suhteliselt vähe kino teinud. Teatris on kõik hoopis teistmoodi, kinos on teistmoodi. Aga see põhi, kuidas see põhja põhja kätte saamine rolli puhul, et mida see, no, mida see võiks? No sellest ma ka rääkisin. No näiteks võin ütelda, üks jälle naiivise näite. Et ega mina ei tea, millest leida, kuidas leidal seda luges ja mõtles. Ma ei mäleta, et ta sellised suuri üldistusi, noh, millest lugu on oleks teinud ikka. Eks tal ikka oli tugev naine ja noh, kes läheb, noh, kui ta tegi ikka armastuse ja tugeva naise teema ja küllab ta ka rääkis rohkem seeni analüüsi, aga kui võtteks läks, siis ta nagu tahtis tulla ja nagu anda edasi seda mingit emotsiooni, mis seda peaks kandma. Ma usun, et tema silmis oli Anna selline nõrgem ja tundelisem ja armastav naine, et kui me kunagi rääkisime, ma kasutasin sõna, et Anna on tegelikult kuri, ta nii kohtal teimatas ära. Ja siis ma lõpetasin juttu ära. Aga mis ma tahan ütelda, et kui läheb võtteks ja kui seal on näiteks see režissör, kes tahab anda mingit emotsiooni, siis kui ma panen käe puu peale, kus on see krobeline puukoor, ja ta ei saa selle vastu, et ta kasvab. Noh, tal on see sisse antud. See on üks selline paratamatu aje või tung. Ja vaat, see ongi see ma ei tea, kuidas me nüüd selle tehte teeme siit siia, et see, mille peal seisab, nagu ma ütlen, see, mille peal me mõistusega analüüsime ja proovime, nagu ma ütlen, õrritada, torkida ennast igasuguste analüüsidega. Et siis need ära lõpeksid ja ärkaks siis see, mis on olemine. Ja see võib tulla muusikas, see võib analüüsist tulla, see võib tulla, kui ma ütlen, et
panen käe puu peale ja tajun seda koort. Sest eks me oleme kõik sama loodus, samast ainest inimene ja puu, kus saab jalad. Ma läksin nüüd täiesti. Aga raske on vastata niimoodi seletada. Ei, no midagi võib ju võimata. Tänu, midagi lisada. Kummalistele kihistustele. Ei olegi enam, kuidagi minu mõelest. Oleme jõudnud. No, jah, me oleme selle ringiga jõudnud kokku, aga... Aga siis ma võib-olla loen lõpetuseks veel ette sellest Tõnu esseest ühe väikse lõigu ja siis võib-olla siis oleme veel ütleme midagi, siis lähemegi võib-olla laiali. Siuke plaan oleks. Et see oleks siis sellest samast Tammsaare, mis see pealkirja oli, ma loeme selle vette. Mulle see hirmsasti meeldib. Tammsaare kui eestlase alusteks ja eestlase pealistek. Et Tammsaare on korraga kole palju asju minu jaoks ja vahel pole ta nagu midagi. Ta on jutuveeretaja, muinasjutuvestja, lihtsameelne imede armastaja, seltskonna kroonik ja kombekriitik, kodukootud filosoof targutaja ja kirjutamisse armunud üksildane armastusjanune hing, naiselik uneleja. Kõigele lisaks on ta kirjutanud esimese päris Eesti evangeeliumi. Kuid see on korraga liiga isiklik ja liiga üldinimlik, et kanda sellist korraga umbisikulist ja piiratud asja nagu eestlus. Aga eestlased võib temast küll veelgi kasu olla, kas või mäluvärskenduseks, meeldetuletuseks, kus sa oled, mis sa kord oled olnud ja mis sul ikka veel pooleldi ja tegemata on. Et ma arvan, et see kõlab päris hästi lõpetuseks. Et olge te tuhandeks tõnatud, Kaie Mihkelson. Tõnu Õnnepalu eetris oli 16. saade sarjas Tähenduse teejuhid ja me rääkisime täna Anton Hansen Tammsaare romaanis Kõrbe ja peremees. Mina olen saatejuht Valdo Pajula.